Tide na di 6th de ɔf Mach 2024. I tan lɛk i bin de fa, nɔto so? Yu mɛmba? Tan lɛk i bin de fa. Ɛn dɛn se, o, di fɔma prɛsidɛnt de go na Nigeria. Fɔ wetin? Fɔ mɛdikal. I nɔ wɛl. De go Nigeria. Dɛn se, o may, i de kam bak, i nɔ de kam. I gɛt fɔ kam, i nɔ gɛt fɔ kam. I nɔ de kam de egen. I go kam. The 6th of March is here. And the former president was not in court today. I nɔ bin de na kɔt. However, di surety dɛn we bin sayn, dɛn bin de na kɔt. Di lɔya dɛn, dɛn bin de na kɔt. Wɛl, a bin ebul fɔ ease bay di kɔnvaseshɔn we di surety dɛn bin gɛt wit di fɔma prɛsidɛnt bifo dɛn apia tide. Nɔ wɔri. A go tiz yu smɔl aw di kɔnvaseshɔn bin go we dɛn bin kɔl am. Yɛs, a go tiz yu smɔl. Na jɔs eavesdropping nɔmɔ, yu no, ɛ? Bɔt wi de kam de. Bɔt fɔ naw, Freetown City Council dɔn pul a public notice. I don't know, what is Sierra Leone becoming? Fɔ mek wi gɛt Freetown City Council fɔ pul dis kayn public notice, fɔ se dɛn taya wit pipul dɛn we de go dig dede bɔdi. Na so dɛn se. Dɛn dɔn taya, yɛ, wit pipul dɛn we de go dig dede bɔdi na bɛrin grɔn. So dɛn want yu we de du dat, mek yu stɔp, bikɔs dɛn de tray fɔ gɛt Sierra Leone Police, fɔ gɛt di wan dɛn we de ol gɔn, fɔ go gyad di dede bɔdi dɛn. Salon dɔn tɔn, di livin o nɔ gɛt pis. Di dɛd o nɔ gɛt pis. So, aw di kɔntri in dɔn tɔn? Bɔt kwik wan, nɔ wɔri. If na dan de yu wan yɛri bɔt wetin mek di fɔma prɛsidɛnt nɔ apia tide, yu go stil yɛri public notice bifo dat. Yeah? The management of Freetown City Council se first of all, dɛn nɔ gladi. Dɛn vɛks wit di gross violation of the peaceful rest usay di wan dɛn we dɔn go nɛks wɔl. Yɛs. Usay dɛn fɔ go rɛst saful. Di livin nɔ gɛt rɛst. Di dɛd bak, ivin we yu day bak na Salon, yu nɔ de gɛt rɛst. Yɛs. Se di peaceful resting place of di wan dɛn we dɔn day. Bay di we, mana we pipul dɛn de go ɛn opin grev dɛn, ɛn dɛn de tif mɛtal ɛn ɔda aytɛm dɛn na di grev. Freetown City Council, una tɔk am fayn. Yɛs, dayman bon. Di dayman bon, dɛn de tif am. We dɛn se metals wit ɔda, nɔ, di dayman bon sɛf, dɛn de tif am. Salon na di kɔntri naw we yu nɔ gɛt fɔ tɛl pɔsin se rest in peace. Bikɔs if yu tɛl am se rest in peace, dɛn wan dɛn we de go opin grev nɔ de gri lɛ da wɔd de fɔdɔm na grɔn. Yɛs, i nɔ de gri. Na in mek we yu bɛri pɔsin, yu de si da sem de de, man dɛn de fɛt fɔ simɛnt am ɛn du ɛvritin so dat dɛn nɔ go kam brok am. Oke? Bɔt wet. Dayman nɔ gɛt pawa? Amin lɛk yu se da man de rɔn afta pɔsin? Dɛn da man de, na so. Fɔ mɔnin dɛn de go opin dɛn grev dɛn, de go ɛn du sɔntin to dɛn dede bɔdi dɛn. Una nɔ de yɛri se di da man dɛn kɔmɔt? Dɛn kam du sɔntin to dɛn. Bɔt nɔmɔ, na dɛn vilej dɛn, dɛn kin se, ba, pas if di pɔsin de pan wich, ba. Na so dɛn kin se o. I nɔ gri fɔ ledɔm. Usay dɛn go lɛ am? Bɔt aw dɛn wan ya de go ɛn opin grev dɛn, dɛn natin nɔ de apin wit dɛn? Bay naw, fɔ dɔn yɛri palai, palai. Yɛs. Oke. Di bɛrin grɔn dɛn. Freetown City Council nɔ fɔ bin go fɛn sɛf OSD bikɔs na dɛn de gɛt gɔn. Dɛn fɔ jɔs ɛmplɔy wan ɔ tu da man dɛn, yu no. A taya. Jɔs put wan ɔ tu da man on guard, se, in tu una de si, dɛn de kam bɔg una. Una jɔs nid fɔ? Oke. Eric de se, lɛ wi du lɛk dɛn Indian dɛn we dɛn de bɔn bɔdi. Nɔto Indian nɔmɔ sɛf o. Sɔm Afrika man sɛf, na dɛn se aw wi de naw, dɛn de bɔn bɔdi o. Nɔto Indian man nɔmɔ. Bɔt lɛ wi kɔntinyu. Oke. Dɛn de tamper with the dead. We dɛn de tif da man bon. Tamper with the dead by taking away the bones of the dead. Tek di da man bon dɛn. A tɛl yu na jɔs naw. Ya? Oke. Di Freetown City Council de strɔngli advays dɛn wan dɛn we de du dat. FCC unasɛf, una nɔ nid fɔ advays dɛn. Una nɔ nid fɔ advays dɛn. Advays dɛn se wetin? Fɔ mek dɛn lɛf fɔ du dɛn kayn tin ya with immediate effect. No. Disrespect to the dead. Dɛn kin se we pɔsin day, na i dɔn, i go rɛst. But in Sierra Leone, no, yu day sɛf naw, wi nɔ gri lɛ yu rɛst. So dɛn pipul dɛn de, wi nɔ nid fɔ advays dɛn se lɛ dɛn lɛf. Wi nɔ nid fɔ advays dɛn. Seriously. Aw dɛn go se ɔda tin? Lɛk, dɛn kech yu, yu kam opin pɔsin grev. Wɛl, dɛn put yu insay di grev bak, lɛ dɛn kɔba am fɔ sɔm tɛm. Dɛn lɛf wan smɔl breathing space de nɔmɔ. Bikɔs dɛn nɔ du am fɔ kil yu. Lɛ dɛn jɔs lɛf ples we ɔksijɛn go de pas go insay smɔl, so yu nɔ go day. Bɔt lɛ yu spɛn tɛm smɔl insay de. Seriously. Dɛn kech yu opin pɔsin grev. Wɛl, palava nɔ de. Go insay bak. Na insay de yu wan go, nɔto so? Go insay, lɛ wi sil am fɔs. Sil di grev. Wi lɛf smɔl breathing space de, lɛ yu nɔ day. Spɛn tɛm de wit di dayman, di dede bɔdi. Bikɔs sɔntɛm na dat yu want, yu wan go kip kɔmpin, lɛ wi ɛp yu naw. So dis wan we kansul de advays lɛ dɛn lɛf, nɔ, lɛ wi luk fɔ dɛn. Wi kech yu, go insay de. Wi lɔk yu insay de. Yɛs. Ivin if dɛn se yu go na kɔt, dɛn kɔt sɛntɛns yu, na de yu fɔ kam spɛn yu tɛm. Na di grevyad. Na di ol. Lɛ wi kɔntinyu. FCC se i de advays pipul dɛn lɛ dɛn stɔp. Dɛn se lɛ dɛn lɛf di dɛd, mek dɛn rɛst in pis. Lɛ dɛn lɛf di dɛd, mek dɛn rɛst in pis. Bikɔs i luk lɛk se wi nɔ want fɔ lɛf di dɛd fɔ rɛst in pis na Sierra Leone. Di Freetown City Council de anawns with immediate effect fɔ se access to or through ɛni bɛrin grɔn. Wi sabi na Salon, most bɛrin grɔn na yad rod. Yɛs, yu no dan de. Nɔ kam dinay na ya. Most bɛrin grɔn na yad rod, na yad rod. Bɛrin grɔn na Salon na yad rod. Lɛ wi go Ascension Town, wi go Kissy Road, wi go Circular Road, name it. Bɛrin grɔn na yad rod. So, di sɛmitri, dɛn nɔ fɔ pas de egen afta 7 o'clock. Way wi nɔ jɔs stɔp am totally? Se bɛrin grɔn nɔ fɔ bi yad rod. Bɛrin grɔn nɔ fɔ bi yad rod. Lɛ wi jɔs put am strictly, udat gɛt biznɛs insay bɛrin grɔn, na in fɔ go de. Bɛrin grɔn nɔ fɔ bi yad rod. Instead, dɛn se access to or through. We dɛn se tru, na fɔ pas tru na yad rod. Afta 7 p.m., i nɔ fɔ apin. No, let the dead rest. Ilɛk sɛf na santɛm, pɔsin nɔ fɔ. Di wan we wɔs fɔs na Ascension Town, motoka de pas, motoka, i de pas tru di bɛrin grɔn ɔl fɔ kam bɔs, yɛ, bay stadium yanda, bay hostel. Yɛs, motoka dɛn de pas de tru di bɛrin grɔn, Ascension Town. Iya. Wi nid fɔ wek ɔp o. A fil to se dɛn fɔ jɔs put a total ban. Bɔt we di bɛrin grɔn dɛn nɔ gɛt get, aw yu go ban say we nɔ gɛt get? Ɛn i nɔ fɛns, ɔlsay nɔ fɛns. I blɔk ya, dɛn go pas ɔda say. Yɛ? Circular Road, di bɛrin grɔn, Circular Road bɛrin grɔn, dɛn gɛt redio steshɔn insay di bɛrin grɔn ɔl. A tɛl yu nɔ se di livin nɔ de fia di dɛd. We yu si nɔmɔ naw dɛn de go dig bɛrin grɔn. Bɔt lɛ wi kɔntinyu. 7 p.m. No one is allowed to pass through yad rod. Nɔ de pas tru or conduct any business in any cemetery from 7 p.m. Us biznɛs pɔsin de go du afta 7 o'clock na bɛrin grɔn? Na da tɛm de yu wan go tɔk to yu yon pɔsin we dɔn go na di ɔda say? Yeah, Emilia, and that is true. Dɛn de yuz di bɛrin grɔn as garaj. Circular Road bak na anɔda wan. Garaj de insay de, redio steshɔn de insay de, insay di bɛrin grɔn. O. Dɛn se nɔ fɔ pas tru yad rod. A fil to se dɛn fɔ ban yad rod na bɛrin grɔn. But the Freetown City Council is currently collaborating with udat, the Inspector General of Police, we dɛn go de put armed police personnel, dat na OSD, bikɔs na dɛn de gɛt gɔn pan di polis say, fɔ mek dɛn steshɔn dɛn na di sɛmitri, ɛn dɛn go tek punitive measures on defaulters. Lɛ a ol am de. Lɛ a ol am de. The Freetown City Council is kindly requesting ɔl di wan dɛn we tap arawnd di perimeter, di fɛns eria fɔ dɛn bɛrin grɔn dɛn, fɔ ɛp di kansul, fɔ dɛn dɛnsɛf de wach. If dɛn sɔspɛkt ɛnitin during the night. Di neighborhood dɛnsɛf, FCC, dɛn nɔ ebul secure dɛnsɛf. Na burying ground na in dɛn de ebul secure. Da wan una se una de go gɛt armed guards dɛn, dɛn go de patrol. Yɛ, dɛn go de patrol. Bikɔs nɔto fɔ jɔs we yu se station. Bikɔs naw una se armed police to be stationed. Oke o. Nɔto station dɛn fɔ station o. Dɛn fɔ de patrol di burying ground. Ɔmɔs armed police dɛn so we go patrol? Bikɔs dɛn fɔ de du rounds. Bikɔs dɛn burying ground dɛn big. Dɛn big o. Ɛn yad rod dɛn de. Bɔku bɔku yad rod dɛn de. So if security gɛt fɔ de, if nɔto bɛtɛ security, a nɔ no nɔmɔ naw o. And most of the time, dɛn friends of the dead, dɛn kin de ala nɔmɔ se nɔto dɛn, dɛn nɔ miks, bɔt dɛn gɛt fɔ wach dɛn bak. Friends of the dead. Yɛs, dɛn gɛt dɛn na Salon. Ɔl burying ground gɛt friends of the dead. Di wan dɛn we kansul nɔ de pe. We yu go nɔmɔ fɔ go fɛn pɔsin we day. Na dɛn de kam, e, lɛ wi go sho yu di grev. Wi de klin am fɔ yu. Wi de du dis fɔ yu. Dɛn dɛn go kam, nɔto kansul i de wok o. Ɔltɛm dɛn mek palava wit di wan dɛn we de wok na kansul. Di friends of the dead dɛn. Dɛn kin dinay se nɔto dɛn. Dɛn kin se nɔto dɛn de du da bad tin de. Bikɔs if dɛn nɔ gɛt inɔf, i go sad fɔ si security go, bɔt i se na station dɛn station am, i kam sidɔm frɔnt. Wat if di security de fred dayman? Una nɔ go jɔs yɛri nɔmɔ po, po. Di security dɔn opin faya. Yɛ, na lif na in fɔdɔm, na shado pas. I bigin scared. Ɛni security we dɛn, una nɔ fred o. Bikɔs di wan dɛn we de go opin di grev, dɛn nɔ fred. Pipul de lɛf. No, seriously, what if di security de fred? I gɛt panik. Lif fɔdɔm. Yɛ, big briz de blo insay di burying ground. Di lif dɛn de fɔl. Shik, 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 shik. Na i gɛt panic attack. Kam si trɔbul. Oke. Na yu fit se nɔmɔ. E, Salon polis. Duya, una nid fɔ gɛt one-on-one tɔk wit di security dɛn. Una de go deploy na burying ground. Na burying ground o. Nɔto lɛk we dɛn kin go deploy dɛn na os dɛn. Na burying ground. Bikɔs sɔm man de fred dayman. A tɛl dɛn bigin mɛmba ɔl dɛn stori dɛn we dɛn bin de pul trade. Se, e, na so i pas mi la. Na so i mek o. E, na in di dayman mek so. Dɛn dɛn kin se we yu smok, di dayman dɛn, dɛn de fred smok. Wɛl, kam luk if dɛn security dɛn de de smok. Ɔmɔs pakɛt dɛn go de smok na nɛt? Yɛ, se dayman dɛn nɔ lɛk smok. Oke. Ɔlrayt. Lɛ wi kɔntinyu. Duya, yu we tap nia burying ground. Freetown City Council se duya lɛ yu opin yu yay lɛk mawntin fat fut. If yu si ɛnitin we suspicious, lɛ yu go mek lɛ dɛn no. Dɛn se yu we tap nia burying ground, yusɛf yu nɔ de fred. Bikɔs dɛn de aks yu se mek yu apprehend ɛni suspect. Kech di suspect, dɔn yu kɛr am go to Salon Police Authority. We Salon Police nɔ go lɛf am de. Bɔt subsequent prosecution Salon Police go du. So yu we tap nia burying ground, dɛn se if yu si pɔsin de go opin grev ɔ ɛnitin suspicious, ol di pɔsin. Bikɔs lɛk una, una nɔ fred, ɛ? Fɔ tap mi wit gɔn. Dɛn nɔ fred day man. If wi bigin yɛri ɛnitin, ɛnitin wi go yɛri. Ɔrayt. Lɛ wi lɛf am de. FCC want yu fɔ no dat, bɔt seriously, pipul nid fɔ desist frɔm dis. Mi jɔs op se dɛn kech di pipul dɛn. That's my hope. Dɛn fɔ kech dɛn. Ɛn lɛk a sɔjɛst, dɛn fɔ jɔs kip dɛn dɔŋ di grev smɔl. Yɛ? Na mi op da wan de. Oke. Sɔntin apin na kɔt tide. Nɔto fɔma prɛsidɛnt we nɔ apia na kɔt o. Di kɔt mashal. Di kɔt mashal we di militri ɔfisa dɛn, yɛ, de fes. Sɔntin apin de tide. The 16th accused during the cross-examination, nɔto in dɛn bin de krɔs-ɛgzamin o. I bin gɛt fɔ fil wan kayn we. I fil wan kayn we during the cross-examination. So dɛn bin gɛt fɔ pul am na do, dɛn kɛr am go, dɛn pul am out of the courtroom. We a se na do, dɛn kɛr am go sɔmsay. So na in di jɔj aks fɔ am, se, "Wet, we di 16th accused?" Na in di lɔya se, "My lord," i se i nɔ de fil fayn. Bɔt di nɔs de pan trit am. Di nɔs se fɔ gi am drip. Drip? Yɛs, na in di jɔj se, "O, wet. Una kɔl di nɔs fɔ mi. Una kɔl di nɔs. Ɛnibɔdi, ɛni supavaysɔ ɔ wetin de, una kɔl, una kɔl." Na in wan ɔda sojaman kam. Na in i se, "My lord, dɛn de pan gi am drip." Gi am drip. Se, "Oke. Una kɔl." Na in di nɔs kam. I don't know, bɔt di nɔs nɔ bin ebul fɔ kɔmyuniket, nɔmba wan, pan Inglish. Yɛs, di nɔs nɔ bin ebul fɔ kɔmyuniket pan Inglish. So di jɔj de tɔk. I don't know if na panik na in kech di nɔs, bikɔs dɛn go kɔl am dɔn kawt am ɔp. Bɔt i nɔ bin de luk ɔndastand wetin di jɔj de tɔk. Di jɔj in de spik Inglish, in de tɔk. "A se lɛ a gi am IV, sa. A dɔn gi am IV." So na in di jɔj de aks se, "Wetin yu de gi am IV fɔ? Wetin na di prɔblɛm?" Na in i se i gɛt stomach pain. Bɛlɛ at. Bɛlɛ at dat kwik kwik tɛm, o, dɛn dɔn lik akyuz nɔmba 16 drip. Na a tɔk, a se, aha, na wi bin de tɔk na ya yɛstade. Na wi bin de tɔk na ya yɛstade se, in Sierra Leone, wi nɔ de wes tɛm. Yɛs, stomach pain o, bɛlɛ at. Akyuz nɔmba 16, dɛn lik am drip. So na in di jɔj se, "So yu go ebul kam tumara?" Na in di nɔs ansa, "Yɛs." Na in di sojaman we de nia am se, "Nɔto yu o. Di man we yu de trit, i de ebul kam na kɔt tumara?" Na in i se, "Nɔ, sa. A wan ɔbzav am fɔs tumara, sa. Frayde, Frayde. Wi go kam Frayde." So di jɔj wan push am bak smɔl. Na in i jɔs se, "Yu no wetin? Lɛ a jɔs lɛf dis nɔs. Lɛ a lɛf am. Lɛ a lɛf di nɔs." Wach di, wi aplod am na YouTube. Go wach am de. I de de. We if yu wach am, yu go si am de. I de na YouTube. Di nɔs ɛn di jɔj. Da sɛshɔn de if yu want fɔ wach am. Bɔt da kwik kwik tɛm, i se na stomach pain. Na in i gi am drip. Na i gi am drip o. So i luk lɛk se dis drip biznɛs na Salon, wi de tɔk am nɔmɔ. Wɛl, misɛf sɛf, dɛn bin dɔn gi mi drip. Dɛn bin dɔn gi mi drip na Kono ɔspitul. Yɛs, dɛn bin dɔn gi mi drip. Bikɔs dis drip na Salon, a mek fɔ sik o. Ɛn di fɔs tin we dɛn de lik yu na drip. Yɛs, di fɔs wan we dɛn de lik yu. And the saddest part is, dɛn de bay na famasi o. I know people in Sierra Leone we nɔto nɔs, nɔto natin mɛdikal, dɛn sabi gi dɛnsɛf drip. Yɛs. A sabi pɔsin na Salon we i sabi go na famasi, i bay drip, i kam gi insɛf. No jok. I se, "A dɔn nak misɛf na tu drip a dɔn tek so. Tu drip na in a dɔn tek." Nɔ. So na dat de apin o, na di Court Martial in yon say tide. So bikɔs i se i want fɔ ɔbzav akyuz nɔmba 16, so tumara Court Martial nɔ go sidɔm til Frayde. So court martial was adjourned till Friday, bɔt akyuz nɔmba 16 bin de ɔnda drip. A nɔ no if dɛn gɛt fɔ wet te di drip dɔn, ɔ na so dɛn tek am put am na di Black Maria fɔ kɛr am go bak. A jɔs se lɛ a gi da ɔpdet. Bɔt I don't know, maybe di nɔs panik. I don't know if na in na bin di onli nɔs we bin kam frɔm, because if you listen, the judge was asking for the correctional. So maybe i atach to the correctional service, di nɔs. Oke. Ɔnkul Musa sɛf want fɔ gri wit mi. Musa Bangura, i se, yɛs, sɛf dripin, dɛn de du am na Salon. Dɛn du am na Salon bɔku. Udat lan dɛn, udat nɔ lan dɛn, usay dɛn de chuk fɔ put am, I don't know. Na dɛn ven naw o, na di prɔpa we o, bɔt I know pipul we nɔ de natin pan mɛdikal we de gi dɛnsɛf. Dɛn sabi ɔl di wan fɔ bay fɔ tayfɔyd. Dɛn dɔn so yus fɔ bay di tayfɔyd ɛn malaria yon dat i izi fɔ dɛn. Dɛn sabi am fɔ go bay am. Bɔt na sɔntin we fɔ bi easily accessible na famasi, shud de. Dɛn tin dɛn de nɔ fɔ gɛt prɔpa tɛmprechɔ fɔ kip dɛn. Wi no se di layt na lɔgzri na Sierra Leone. Okay. I'm just saying. Ɛn a go se wi nɔ bin tɔk na ya. Wɛl, lɛ wi go to wi program fɔ tide. Fɔma Prɛsidɛnt Koroma nɔ apia na kɔt. A bin de ɔn mi yon o. A bin de ɔn mi yon. A de pas. Na a yɛri Ambassador Osman Foday Yansaneh, in ɛn Minkailu dɛn tinap. A si dɛn de na fon. Na a se dis, lay lay, na EBK dɛn de tɔk to. A tɔk am. A tɔk am se na EBK dɛn de tɔk to. A jɔs se nɔmɔ, Pa, Pa, yu nɔ de kam, sa? Pa, Pa, yu nɔ de kam? EBK de kam wit ɔda tɔk. Na in Minkailu de krach. Osman Foday se, lɛ i ansa, lɛ i ansa. I de kam, aw i nɔ de kam? Nɔ fɔgɛt o, na una di shɔti. Na u go sayn o, nɔ fɔgɛt. EBK jɔs de tɔk nɔmɔ se, a wɛl, tin dɛn nɔ bad na ya. Tin dɛn de go fayn. Di Nigeria pipul dɛn de ol mi fayn. Bɔt Osman Foday se, Pa, yu de kam? Yu de kam? Na EBK se, bɔt yu jɔs de aks if a de kam, a de kam. A nɔ de kam. A nɔ de kam. Pa, Pa, yu nɔ de kam? Na EBK se, a mi a dɔn sɛn di pepa. Dɛn bin se dɛn want fɔ si di dɔkta in ripɔt. A dɔn sɛn am. Na in Osman Foday Yansaneh, i aks Minkailu se, yu gɛt am? Na Minkailu se, mi nɔ gɛt am o. Na i se, Pa, udat yu sɛn am to? Bikɔs wi nɔ gɛt am. Udat yu sɛn am to? Na in Pa se, a dɔn sɛn am. Una chɛk, a dɔn sɛn am. Bɔt usay yu sɛn am naw? Aw wi go go na kɔt naw? Wetin sɛf? Na da kwik kwik tɛm, Minkailu na in kɔl JFK, Fitzgerald. Di pa se i dɔn sɛn di pepa, i dɔn gɛt am. Na in Fitzgerald se, "Mi, a nɔ gɛt am o, a nɔ gɛt am. A nɔ gɛt am." I se, "Yusɛf nɔ gɛt am?" Na i se, "In." Na i se i dɔn sɛn am. Na i se yɛs. Na i se, "Lɛ a chɛk na mi email." I bigin refresh. JFK de refresh. JFK de refresh. I se, "A nɔ gɛt am." Na in BK se, "Wet. Una, a dɔn tɛl una se a dɔn sɛn di tin. Man de pan chil na ya. Una jɔs de nɔmɔ nɔmɔ pan dis kes biznɛs. Oke, a go tɔk to una bak leta." Na in dɛn se, "Pa nɔ ang ɔp o. Pa nɔ ang ɔp. Pa nɔ ang ɔp o." Na in BK se, "A de tɔk to una leta. A de tɔk to una leta." Na in BK ang ɔp pan dɛn. Na de a scared wek. Na drim o. A si BK de ang ɔp, a de scared wek. So a scared wek, na a se, na a se nɔ, sɔntɛm i dɔn kam. Wi de wet. I go mɔs go na kɔt. Sɔntɛm BK dɔn kam, i mɔs go. Bɔt so go na kɔt tide, dɛn se fɔs, BK nɔ kam. So di drim we a drim. Na a se, oke, wɛl, mebi di dɔktɔ pepa kam wit am. Dɔktɔ pepa bak o, nɔ kam. Na a se, o, wɛl, dis drim ya, na tru o. Dis drim na tru. Bikɔs di jɔj aks dɛn se, we di pepa? Pepa bak nɔ de. Wet o. Hey, yeah. Nɔ wɔnda we di pɔpi kɔt kɔl. Kɔt kɔl pan dɛn. Dɛn go de wɔnda naw, udat tɛl dis bɔy? A se na drim. Masɛf. Bɔt wet. Di las tɛm when the bail was granted, when EBK was allowed to go to Nigeria, if a mɛmba fayn o, dɛn sɔpoz fɔ bin de gi medical updates periodically. Dɛn nɔ bin se tide, na in dɛn fɔ go gi medical update o. Bɔt tide naw, wɛl, nɔto mi. Lɛ mi ol am de. Lɛ wi go fɔs AYV. Ya? Lɛ wi go AYV. Lɛ wi tek am smɔl smɔl. Aunty Juliet. Hey? Hey? Oke. Lɛ wi go AYV. Lɛ wi yɛri wetin dɛn se about the former president we i nɔ go kɔt tide. J.M. Bockarie, state prosecutor, said the accused, former President Koroma, is not before the court. Oke. So di prɔsikyushɔn se, my lord, di fɔma prɛsidɛnt EBK nɔ kam o. I nɔ kam na kɔt tide. Batonga, thank you for the stars. Una keep the stars coming. Pan ɔl we a de go dip dip, so a de bring di tin dɛn fɔ una, ɛ? Oke. I se di state prosecutor se, bra, EBK nɔ kam tide o. Bɔt di jɔj sɛf sɛf de si se i nɔ kam. So, lɛ wi kɔntinyu. And after, when he was granted bail on the basis of medical reasons, responding to the state. Wet. I nɔ kam na kɔt tide afta we dɛn bin grant am bel fɔ go Nigeria. Until wi ɔl bin mɛmba da ECOWAS lɛta, nɔto so? We bin sɔpoz fɔ go dayrɛkt to Prɛsidɛnt Bio, bɔt ya, i bin lik. Bin kam na soshal midia. Mɛmba, bɔt egen, fɔma prɛsidɛnt de Nigeria ɔnda ECOWAS. Ɛn fɔ wan rizin, da say na di ol yapɔt we wi bin plan fɔ mek ECOWAS yutilayz, wi dɔn gi dɛn o. A jɔs se da ad am de. Ɛ? Oke. Uncle Goodrich, yu drim, yu drim. Ya? Mi na drim a drim. Ɔlman drim in drim. Ɔlman gɛt in yon ed. Ɔlman gɛt in ed o. Drim yu drim, a drim mi yon drim. Aw yu go aks mi way a nɔ fɔ drim, way a nɔ drim da ɔda say? Mi ed nɔ go de. Lɛ wi kɔntinyu. Defense lawyer Joseph Fitzgerald Kamara. So, di wan we de riprizɛnt, bikɔs di wan we go prɔsikyut, i tɛl di jɔj se di fɔma prɛsidɛnt nɔ kam ansa. Ya? Na in di wan we de riprizɛnt fɔ difɛnd di fɔma prɛsidɛnt, JFK, mɛmba Padi Dream, a bin tɛl yu, i bin tinap. We i tinap, wetin i se? Said they have filed an affidavit. I se, "Wɛl, my lord, wi dɔn fayl o. Wi dɔn fayl an affidavit. Wi dɔn fayl sɔntin we wi tɔk tru pan. Afidevit fɔ tɔk tru. We wi tɔk bɔt." And the sureties of the former president, Minkailu Mansaray, and Honorable Foday Yansaneh are in court. I se, ɛn di wan dɛn we na di shɔti dɛn, dɛn de na kɔt. Yɛs. Dɛn dɛn bin de swɛt ɛn dray tide. Bikɔs dɛn mɛmba se Pa bin drim, di fɔma prɛsidɛnt ang ɔp pan dɛn. Ya, a go tɛl yu, bikɔs a bin drim bak we afta di kɔt tide wetin bin apin. Oke? So, JFK tɛl dɛn se, wɛl, di shɔti dɛn de. Yu si aw JFK sɛnta di shɔti dɛn? Osman Foday Yansaneh, Minkailu, na dɛn bigin swɛt. Se, aw dis gay de go se wi de na kɔt? Wɛl, wat if di kɔt se dɛn de kip wi naw te EBK kam? Ɛ? Nɔto wahala. Ɛniwe, i se, JFK se, di shɔti dɛn, dɛn ɔl tu de ansa. He said the document they have filed has indicated the reasons as to why the former president is not in court. I se, wi dɔn fayl dɔkyumɛnt, sa. Ɛn insay da afidevit, di dɔkyumɛnt we wi fayl, di rizin de de way mek EBK nɔ de na kɔt tide. I se i de de. He said paragraph 4 and 6 has everything. I se if yu chɛk di dɔkyumɛnt, paragraf 4 ɛn 6 gɛt ɔltin wetin mek EBK nɔ kam na kɔt tide. Why former President Koroma has been absent for court sitting. The state prosecutor, J.M. Bockarie, said there is a reference to miscellaneous application. Yɛs, di stet prɔsikyutɔ, di wan we de bifo fɔ push dis kes agens fɔma Prɛsidɛnt Koroma, se, yɛs, wɛl, wi gɛt sɔm rɛfrɛns dɛn to wetin yu de tɔk. And the surety should explain to the court as to the reason why former President Koroma is not in court. I se, bɔt dis wan de tɔk se lɛ wi go rid paragraf 4 ɛn 6. Nɔ, di shɔti dɛn de na kɔt. Lɛ dɛn kam ɛksplen. Yɛ? Osman Foday Yansaneh bigin swɛt o. Se, yu si, JFK na in tɔk se wi de na ya. Naw luk o, di stet prɔsikyutɔ, J.M. Bockarie bak, insɛf de pan se wi fɔ kam ɛksplen way di fɔma prɛsidɛnt nɔ kam. Wetin wi go tɔk? Di pa bin tɛl wi se i dɔn sɛn di pepa. Di pepa. Yu ɔndastand? Na di pepa nɔmɔ. Di pepa o, wɛl. Minkailu Mansaray, one of the sureties, said the accused former President Koroma should have been in court. Minkailu in tinap. Yu no se na Osman Foday Yansaneh Padi Dream na in bin ol di fon. Bɔt Minkailu tinap se, i se yɛs, di fɔma prɛsidɛnt fɔ dɔn kam na kɔt o. As they have made efforts to get the progress report of the health status of the accused former president. E se, bɔt wi de tray fɔ gɛt di pepa. A tɛl Padi Dream, wi de tray fɔ gɛt di pepa fɔ, nɔ, dɛn nɔ se di pepa, dɛn se di pa insɛf sɛf. Ɛ? O, so? Tɔk da say de bak, ba. Said the accused former President Koroma should have been in court as they have made efforts to get the progress report of the health status of the accused former president. Bɔt dɛn dɔn de mek ɛfɔt fɔ gɛt da pepa, the health status of the former president. Oke. But the progresses of the medical report, they couldn't get it on time to be in court today. Tɛl Padi Dream. I se dɛn nɔ bin ebul fɔ gɛt da progress report on time. Bɔt di only tin we dɛn nɔ tɛl wi, if dɛn bin dɔn gɛt, maybe in 2 weeks, 3 weeks frɔm we i go, if dɛn bin dɔn de gɛt. Na di latest wan nɔmɔ dɛn nɔ bin gɛt. Na di progress report, aw i dɔn de tan fɔ di former president in health. Oke. As the assessment of the health status of former president are still ongoing. Yeah. Dɛn se di assessment of the progress of aw i de luk lɛk fɔ in health, in wɛlbɔdi, is still ongoing. Wɛl, if na da wan de, mi we na mi fɔs a gɛt ongoing. Bikɔs i nɔ gɛt fɔ dɔn. Nɔ, i go dɔn, i go dɔn. By God power, by God power, i go dɔn. It's still ongoing. So lɛ dɛn nɔ abop se dɛn kam jist naw. Lɛ dɛn nɔ abop se dɛn kam jist naw. It's still ongoing o. He apologized before the court for the absence of former President Koroma. I beg pardon, se duya, wi sɔri we di former president nɔ kam. Bɔt nɔ fɔgɛt se da tin we mek i go, dɛn stil de pan am. J.M. Bockarie said there is no commitment of the accused to be present in the next sitting. JFK said it is for the bench to decide the needful. So di state prosecutor se, wɛl, na beg nɔmɔ dɛn beg. Dɛn nɔ commit. Dɛn nɔ tɔk se bay nɛks sitting we di kɔt go sit, di former president go de de, i go present. Bɔt rimɛmba, Minkailu se it's ongoing. So if i ongoing, yu nɔ no wɛn i gɛt fɔ dɔn. So na in mek dɛn nɔ commit se, wɛl, di former president go de, my lord, di nɛks tɛm we di kɔt go kɔl. So na in JFK tɛl di state prosecutor, bikɔs di state prosecutor se dɛn nɔ commit, sa, dɛn nɔ commit se i go de. Na in JFK se, bra, chill. Wetin? Na di bɛnch na in fɔ decide. Na dɛn fɔ decide di commitment fɔ lɛ di former president se by force i fɔ de ɔ i nɔ fɔ de. I se nɔto in fɔ tɔk dat, da commit sɛf de, nɔto in, na di bɛnch fɔ decide. Oke. So wetin bin apin naw? The magistrate, however, ordered the defense to bring the health status report. So di magistrate order di defense, dat na JFK dɛn, fɔ mek dɛn kam wit di health status report. Bikɔs di state prosecutor in se dɛn nɔ commit fɔ kam wit di former president di nɛks sitting. JFK se, chill, lɛ di bɛnch decide. We di bɛnch tɔk naw, di bɛnch se, wɛl, da status report, una fɔ kam wit am. So dat bi to se di bɛnch nɔ gɛt di status report. So ivin wɛn JFK se dɛn dɔn file an affidavit we de na paragraph 4 ɛn 6, di magistrate nɔ si am. Na kwɛstyɔn o. A jɔs de tray fɔ lɛ wi ɔndastand aw dis dɔn de go ɔn. Yɛ? Ɛhɛn, wetin igen? Of the accused on the next adjourned date on the 20. Nɔ, wet, wet, wet. Lɛ wi bigin am. Ɛhɛn. The magistrate, however, ordered the defense to bring the health status report of the accused on the next adjourned date on the 27th of March 2024. Oke. So di magistrate tɛl dɛn se 27th March, wi go de ya bak. Una kam wit di ripɔt. We min to se da affidavit we dɛn fayl, fɔ se dɛn nɔ atach di ripɔt wit di affidavit. Na jɔs ɛksplaneshɔn dɛn gi, paragraf 4 ɛn 6. Bikɔs naw di majistret de ɔda dɛn fɔ kam wit di ripɔt. We dɛn kɔmɔt na do. Na in, Padi Drimo. Na in Osman Foday Yansaneh. De tɛl Minkailu, "Nɔ, yu tray. Yu tray. Yu andul am wɛl." Na in Minkailu de se, "Ɛn? Ɔwusu, way yu nɔ bin tinap lɛ yu tɔk? Way yu nɔ, na yu bin tɔk wit di pa na di fon. Way yu nɔ bin tinap?" Na Ɔwusu se, "Wɛl, i bɛtɛ o, we i bi se na di ripɔt dɛn aks fɔ. Bikɔs if i bin bi se na in dɛn bin se fɔ kam wit, wi de go Nigeria, wi de go kam wit am. Ɛni kayn we." Wɛl, na in Minkailu se, "Yusɛf sɛf no se da wan de nɔ pɔsibul. Bɔt i bɛtɛ o na di ripɔt dɛn aks fɔ. Duya lɛ wi tray, lɛ wi gɛt da ripɔt de." Na de Askia de wek bak. A nɔ no dis drim ya, na af-af nɔmɔ na in de apin. Yɛ? Bɔt lɛ wi kɔntinyu. Still on the treason trial between the state versus Kwesi and Another interesting one. Yɛ, wi dɔn kɔmɔt naw to Ibi Kenyon. Tide, na di updates dɛn fɔ di difrɛn difrɛn kes dɛn we de fala the failed coup attempt of November 26th. Di fɔs wan a tɛl yu bɔt accused number 16, we da wan de na ɔnda di court martial. Dɛn frɔm de, wi kam wit Ibi Kenyon, in na in wan gɛt in yon. Dɛn frɔm de naw, wi dɔn go to Koita dɛn yon. A want lɛ yu pe atɛnshɔn. Koita dɛn yon. Yɛ? Yɛs, kɔntinyu, sa. Others, the ninth prosecuting witness, Detective Inspector Abubakar Kabo, said is attached at CID headquarters. Dis na di prosecuting witness, na in de tɔk, bɔt na di ninth wan, yɛ? As investigator. He also said he recognized all accused persons and he did interview the third, eighth, 10th, 11th and 12th accused persons. Dat na di wan dɛn we in intavyu, na dɛn i de tɔk bɔt so. Together with his colleague officer. Ɛn nɔto bin in wan, na in ɛn sɔm ɔf in ɔfisa dɛn, na dɛn intavyu dɛn wan dɛn de. He said on the 3rd of December 2023, himself and DPC Conteh S, they interviewed the third accused person and was asked to read the statement of the said accused. So yu we intavyu, na yu de kam na kɔt, yu kam rid, bikɔs we yu intavyu dɔn, na yu rayt. Kam rid wetin yu rayt, wetin yu intavyu. Yɛ? The accused statement, Sergeant Salifu Kamara, was read in court. In his statement, he was charged with conspiracy, treason, mistreason, and murder. That him and other persons unknown attacked Wilberforce Barracks. So na di kes dɛn agens di third accused, na in i de rid so. And took weapons, also attacked. Se dɛn atak Wilberforce Barracks, dɛn tek wɛpɔn. Other places include the correctional center. Dɛn dɛn go Pademba Road, ɔl di tin dɛn we apin da de. And the release of inmates. We dɛn go fri jelman dɛn na Pademba Road. He was also charged that he tries to overthrow the government of President Bio. Dɛn chaj am fɔ se i bin want fɔ ovatro. While the allegations were put before him, he denied that all the allegations are not true. I se ɔl wetin dɛn tɔk nɔto tru. Di third accused. I se ɔl wetin dɛn pak pan am so nɔto tru. Nɔ fɔgɛt so dis patikyula wan de, eh? Oke. Eighth accused person, Bai Mahmoud Bangura. So Bai Mahmoud Bangura na di eighth accused. Mɛmba se i nɔ bin wɛl wan tɛm we di kɔt bin se nɔ fɔ go pul am, dɛn se i bin de na polis, dɛn se pul am de kam go, bɔt naw i de go kɔt. Lisin to Bai Mahmoud in yon say. His own statement was also read in court. So dɛn rid Bai Mahmoud in yon stetmɛnt we dɛn bin tek frɔm am. In his statement, which was conducted on the 27th December, as he was charged that he conspired with other persons unknown to attack the Wetin dɛn bin chaj am fɔ, dɛn rid in stetmɛnt dɔn, dɛn tɛl am se, wɛl, yu bin jɔyn ɔda pipul dɛn fɔ atak Wilberforce Military Wilberforce Military Barracks. Barracks and the release of inmates at the correctional center and the killing of other military officers, and also he planned Ɛn se yu bin jɔyn we dɛn kil ɔda militri ɔfisa dɛn, Bai Mahmoud o. to overthrow the president and the government of Sierra Leone. Ɛn yu bin tray fɔ ovatro Prɛsidɛnt Bio in gɔvmɛnt. The accused, Bai Mahmoud Bangura, said all the allegations against him are not true. Bai Mahmoud bak se ɔl wetin dɛn rid pan am, we dɛn eb pan am, nɔto tru. Bai Mahmoud was asked whether he knows the second accused, Mohammed Jalloh. He know him as a plumber. So dɛn aks Bai Mahmoud se, Bai Mahmoud, di sɛkɔn akyuz, bikɔs Bai Mahmoud, i tan lɛk se in gudnɛs to di sɛkɔn akyuz, na in rich am usay i de so. Na in mek a se i tan lɛk se, lisin, pe atɛnshɔn, lɛ wi de go. Di sɛkɔn akyuz, Bai Mahmoud kip am na in os. I kip am na in os. Bɔt lɛ wi lisin to wetin Bai Mahmoud in tɛl di kɔt. And he stays with him as a tenant at will. A tenant at will. I tap na in os, i du am gud. Yɛ, lɛ i kam tap to am, bɔt na bin plɔmba. The second accused. He had also been working for me. Dɔn i de wok bak fɔ Bai Mahmood. He said the second accused at one point in time pleaded with him to stay with him because he had issues with his wife. So we i bin de kam wok wit Bai Mahmood, na in i gɛt fɔ beg se, "Bai Mahmood, de ya, a gɛt prɔblɛm wit mi wɛf. A gɛt prɔblɛm wit mi wɛf. Lɛ a tap na os to yu. Lɛ a tap to yu." Oke? And he granted him the opportunity to stay with him at a place he decided to use as his store. So Bai Mahmood bin gɛt stɔ. Yɛ? Na in i se, wɛl, if yu ebul tap na da stɔ de, prɔblɛm nɔ de. Yɛ? Second accused se, "No prɔblɛm, a go tap de." He said sometimes he saw Mohammed Jalloh dressed in full military uniform, and sometimes he comes to the house in different time. I se, Bai Mahmood se sɔntɛm dɛn de, i kin si dis Mohammed Jalloh, we na di second accused, i kin wɛr sojaman yunifɔm. Bɔt sɔntɛm dɛn de, na ɔda tɛm dɛn, na in i de kam na os. He said one day he was at his house when he saw some officers who came to search my house. I se wan de, i bin de na os, na in i si sojaman dɛn, polisman dɛn. Dɛn ɔl kam fɔ kam sach in os, dat na Bai Mahmood. And he said after the search, nothing was found of police interest. I se dɛn dɔn sach dɔn, dɛn nɔ fɛn natin we go intrɛst polis. But except for Mohammed Jalloh's room, where military uniform and other military equipment were found. I se pas nɔmɔ na Mohammed Jalloh in yon rum, dɛn mit sojaman yunifɔm de wit ɔda sojaman tin dɛn. Wɛl, dɛn ɔda tin dɛn, dɛn nɔ tɛl wi wetin. At first, Mohammed Jalloh denied that he is not a military officer. I se wan tɛm we i aks Mohammed Jalloh, Mohammed Jalloh se in nɔto sojaman o, in nɔto militri ɔfisa, we i aks am. And later, when he was taken to Lumley Police Station, he affirms that he is a military officer. I se, bɔt we dɛn kɛr am go, we dɛn arɛst am naw, dɛn kɛr am go Lumley, na de i go tɔk se yɛs, in na sojaman. And the matter was later transferred to CID. So dɛn transfa di mata na CID. Bai Mahmood se in nɔ bin no se, anyway, na wetin i se na a tɛl yu. Yu mekɔp ba. Yɛ, pɔsin de na os to mi, i nɔ no se na sojaman. A aks am, i nɔto sojaman, bɔt i de wɛr sojaman klos. E, oke o. He was asked if he did know Amadou Koita. So dɛn aks Bai Mahmood se, "Yu sabi Amadou Koita?" He said he know him through social media. I se, "Yɛs, a sabi am, bɔt na lɛk aw ɔda pipul dɛn sabi am o. Na soshal midia na de mi sabi Koita." As he releases audios about him and he don't have any reason to ask why he hated him. He was also told during investigation that Mohammed Jalloh, in his statement, that Koita told Jalloh to kill him. So dɛn tɛl Bai Mahmood se, yu no se dis second accused tɛl wi se Koita se fɔ kil yu? Yɛs. Na so di second accused, Jalloh, tɛl di wan we de tek stetmɛnt frɔm am se Koita tɛl am fɔ kil Bai Mahmood. He said he doesn't know that and why. So Bai Mahmood se i nɔ sabi dan de o. I nɔ no natin bɔt dat se Koita bin want fɔ kil am. Koita wanted him dead. Sheku Mohammed Sillah, AYV News, Freetown. Oke, AYV, una tɛnki. Una lɛf wi naw wit bɔku bɔku tin dɛn we de tink se, wet o, Koita want fɔ kil Bai Mahmood? Aw? Way? Wia? Wɛn? Wetin du? Fambul dɛn, wi go Liberty Online TV. Dɛnsɛf yon ripɔta bin de na kɔt. Lɛ wi yɛri nɔ di cross-examination we dɛn bin du wit di second accused, wetin in tɔk bɔt Bai Mahmood. Lisin. Monday, March 4 dis ia, di nɔmba 8 witnɛs insay di treason trial, Issa Kamara, bin go rid di nɔmba 2 accused, Mohammed Jalloh, in stetmɛnt bifo Justice Komba Kamanda na High Court nɔmba 1. Until de yɛri naw, ɔlmos di sem tin so kɔmɔt so, bɔt dis wan, i go dip bikɔs AYV bin jɔs, bɔt lɛ wi lisin dis wan. During the trial, the state prosecutor, AJM Bockarie, kɔl di witnɛs, Issa Kamara, ɛn aks am if i mɛmba di stetmɛnt fɔ di sɛkɔn akyuz, Mohamed Jalloh, ɛn if i want lɛ di kɔt si am. Di witnɛs riplay se yɛs. Aha. Jɔs lɛk wetin dɛn bin tɛl wi jisnɔ na AYV. Wetin dɛn bin tɛl wi na AYV. Yɛs, di witnɛs na in de apia fɔ di stet bikɔs na in tek di stetmɛnt. Yɛ? Oke. We i bin stat fɔ rid di stetmɛnt. Aha. Insay di stetmɛnt we di sɛkɔn akyuz tɔk to di witnɛs. I tɔk se dɛn tɛl di akyuz se dɛn go aks am sɔm kwɛstyɔn dɛn if i go ansa. I riplay to dɛn se yɛs. I nɔ gɛt prɔblɛm wit dat. E, una aks mi kwɛstyɔn, a de ansa. Oke. Dɛn aks am egen se wɛn i stat fɔ wok na di ami. Di akyuz ansa se 1999, ɛn di trenin pas awt na di sem ia. Di witnɛs kɔntinyu se di akyuz tɔk se i lɛf fɔ wok witawt liv. Lɛf fɔ wok witawt liv, na AWOL, absent without leave. Bɔt ɛniwe, i lɛf fɔ wok witawt liv. Ɛn dɛn aks am wetin na di rizin we mek i lɛf. Di akyuz tɔk se i bin wan travul go Germany. Dɛn aks am egen se wetin na di prosɛs if militri pɔsin lɛf di ami. Di akyuz riplay se dɛn fɔ ritɔn ɔl di militri aytɛm dɛn na di ami bak. Mɛmba o, bikɔs wetin du, dɛn se dɛn mit yunifɔm na di rum we Bai Mahmoud gi am. So na in mek dɛn aks am da kwɛstyɔn de se, wɛl, if yu se yu dɔn kɔmɔt na di ami, wetin na di ami in procedure? Yu fɔ kɛr ɔl wetin bilɔng to di ami, go an ova am bak to di ami. Yu nɔ bin sɔpoz fɔ gɛt am bak wit yu. Bɔt dɛn tɛl am se dɛn go put am to am se i nɔ ɛva du dat. Di akyuz riplay se i nɔ gɛt natin fɔ se bɔt dat. Nɔ gɛt natin fɔ se bɔt dat. Ivin na bikɔs da tɛm de, na stetmɛnt dɛn bin de tek frɔm am. Dɛn tɛl am se, yu no se yu nɔ bin an ova, ɛ? I se, a nɔ gɛt natin fɔ tɔk bɔt dat. Dɛn tɛl am bak se i bin de Fritɔŋ Novɛmba 25 las ia. I ansa se yɛs. Novɛmba 25 las ia, dat na di de bifo dat. Novɛmba 25 na bin on a Saturday, bikɔs di Sɔnde, na in na bin di 26th, yɛ, we di attempted coup bin tek ples. I bin de Jalloh Terrace, Kissy, Fritɔŋ. Jalloh Terrace, Kissy, na de i bin de. Novɛmba 25th. Lisin o, Novɛmba 25th, yɛ? Dɛn aks am wetin i go du de. I ansa se i bin go pan wan mared, ɛn afta di mared, na de i lɔs. I lɔs? Na sɔlt na plasas? I se i lɔs. Aw? Dɛn aks am egen se udat invayt am. I tɔk se na in padi we nem Lamzo. Dɛn put am to am bak se afta di mared, na de i go jɔyn in kɔmpin dɛn fɔ prosɛs di mishɔn. I riplay se sɔmtɛm bak insay Mach. Oke. So, during di, yɛ, we dɛn de tɔk to am, yɛ, i se, wi de tɛl yu naw se, afta yu kɔmɔt da mared, na yu go jɔyn dɛn fɔ lɛ una du di mishɔn. Wɛl, na di sasud dan de, na i bigin tɔk se insay Mach, dat na bin 2023 o, nɔto dis Mach o dis so. Bɔt lɛ wi lisin yu ɛksplaneshɔn akɔdin to di pɔsin, di stet in witnɛs, we na in bin tek di stetmɛnt we de rid. Plan bin de fɔ ovatro di gɔvmɛnt, ɛn kɔntinyu se insay Mach, na de dɛn bin dɔn bigin dis plan. So dat na bin bifo di ilɛkshɔn. Ɛ? Dat if, akɔdin to wetin dɛn de se, if yu se insay Mach plan bin dɔn de, dat na bifo di ilɛkshɔn. Di ilɛkshɔn na bin Jun. Oke. Sergeant Alhaji Koroma bin kɔl am ɛn tɛl am bɔt di tɔk we in ɛn Koita gɛt fɔ di plan we dɛn mek. Sergeant Alhaji Koroma, na in kɔl Jalloh, tɛl am abawt di plan. Yɛ? Ɛn aks am if i go jɔyn dɛn. So dɛn gi am ɔpshɔn, dɛn aks am, "Yu go jɔyn wi?" Wetin i bin se? Di akyuz se i aks Sergeant Alhaji wetin go bi in protɛkshɔn. I gɛt plan fɔ ovatro. Yu de jɔyn? I se wetin go bi mi protɛkshɔn? Oke. Ɛn i want fɔ tɔk to ɛni ɔf di ɔfisa dɛn we involv. So insɛf i nid pruf. I wan tɔk to wan dɛn we involv. Mɛmba, i se sɔmtɛm insay Mach. Sergeant Alhaji tɛl am se lɛ i go Kambia so i go ebul si dɛn. Ɛn dɛn tɛl am se, wɛl, go Kambia. Afta fɔ sɔm mɔnt, i risiv mɔni we na 2,300,000 ol lions, ɛn Alhaji tɛl am se na Koita sɛn di mɔni fɔ transpɔt. Stil, na tɛl dɛn tɛl am se na Koita na in sɛn da mɔni de fɔ transpɔt. Oke. Ɛn da sem de de, na in travul go Kambia. So, i willingly jɔyn, travul go Kambia, oke. I si Captain Turay, Koita, Captain Marrah ɛn Sergeant Alhaji. Di onli tin, dɛn nɔ tɛl wi wich mɔnt. Bikɔs i jɔs se some time back, dɛn se dɛn sɛn am, yu no, na Mach i bigin, bɔt dɛn nɔ tɛl wi wich mɔnt. Bɔt a bɛt dɛn sabi. Dɛn sabi. I'm just saying, dɛn nɔ tɛl wi. Bɔt i go, i si Koita, according to am. Koita tɛl am se i want lɛ i du mishɔn fɔ am. Oke. We na fɔ ovatro di gɔvmɛnt, libret di ami ɛn di sivilian dɛn. Ɛn na plen, simpul, gbap. Just like that. Padi, yu dɔn kam, yu dɔn si wi. Wi wan ovatro di gɔvmɛnt. Wetin go shocktalize yu na di nem dɛn we yu de kam yɛri. Ɛn di mitin na wan kashu nɔt fam dɛn bin gɛt am, na wan vilej. Na de dɛn ol di mitin. We de nia Kambia. Oke. I kɔntinyu se afta dat, i mɛmba se dis tin we i wan du nɔ rayt bikɔs i nɔto sojaman igen. I nɔto sojaman igen. Bɔt Bai Mahmoud se i bin de si am wɛr soja yunifɔm. Bɔt i nɔto sojaman igen. So di tɛm dɛn bin de si am wɛr di yunifɔm, na di tɛm i bin stil de na di fɔs bifo i giv ɔp. Ɛn dɛn na di kɔt yon. Just thinking while. Ɛn i mɛmba di sivil we bin apin. Ɛn Koita ashɔ am se ɔfisa dɛn invɔlv pan di plan. Na in de tɔk o. I se Koita ashɔ am se big pipul dɛn de biɛn dis tin. Lɛk udat? Bɔt i stil pasist se i nid pruf. Bam. Bikɔs i wan no udat dɛn. So i se Koita pul wan kɔmpyuta ɛn sho am. Koita pul in kɔmpyuta. Na i sho am. Wetin i sho am? Ɛn i tɛl am se i want fɔ si ritin dɔkyumɛnt. I stil tawa se i bo kɔmpyuta. Nɔ, mi a wan si dɔkyumɛnt. Rili? Oke. Wetin apin? Wetin Koita du nɛks? So Koita pul wan pepa we i bin gɛt insay in bag ɛn tɛl am se di Chief of Defence Staff, Lieutenant Colonel P.K. Lavaun. Way? I se udat? Ɔ na jɔs nem i kɔl fɔ jɔs put am insay? I se udat? Di Chief of Defence Staff, Lieutenant Colonel P.K. Lavaun, ɛn ɔda sinia ɔfisa dɛnsɛf invɔlv. Ɛn Ɛn? Oke. Ɔlrayt. So na so i se o. Ɛn udat bak? I kɔntinyu se Koita tɛl am se di fɔma Deputy Minister of Internal Affairs, Lahai Lawrence Leema, in nem sɛf de na di list. Ay! Yɛ. A? Koita bin jɔs de swit tɔk am. Ɛn? Koita bin jɔs de swit tɔk am fɔ put am insay. Ɔ, e. Kɔl dɛn nem dɛn de bak, ba. Kɔl dɛn bak. Udat dɛn i se? So Koita pul wan pepa we i bin gɛt insay in bag ɛn tɛl am se di Chief of Defence Staff, Lieutenant Colonel P.K. Lavaun, ɛn ɔda sinia ɔfisa dɛnsɛf invɔlv. Ɛn kɔntinyu se Koita tɛl am se di fɔma Deputy Minister of Internal Affairs, Lahai Lawrence Leema, in nem sɛf de na di list. Oke. Bikɔs a mɛmba di intavyu afta di failed coup attempt we Lahai Lawrence Leema bin du na AYV. So, oke. Lima fɔ miks. Ɛn da tɛm de, it was still, a se na afta ɔ na impliket. Bɔt i se na so Koita tɛl am. Na so i se. Se na so Koita tɛl am. Na so Koita tɛl am. Ɔlrayt. Afta di mitin, i ritɔn na Fritɔŋ. So i nɔ tɛl wi abawt si Lawrence Leema, i nɔ tɛl wi abawt di difɛns, nɔ, di CDF, nɔ. Na wetin Koita tɛl am nɔmɔ. I tɔn bak go Fritɔŋ. Ɛn durin da tɛm de, Bai Mahmoud Bangura, we bin gi am ples, gɛt sɔspishɔs ɔf am ɛn aks am fɔ lɛf in os. Naw, na in de ɛksplen. Na in de ɛksplen se, durin da tɛm de, Bai Mahmoud bigin si wan kayn tampale biznɛs. Na in Bai Mahmoud drɛb am. We i se lɛf in os, i drɛb am. Bai Mahmoud drɛb am se lɛ i kɔmɔt na in os. Oke? I nɔ want prɔblɛm. So, uskayn tin we Bai Mahmoud so sɔspishɔs ɔf, fɔ mek i drɛb am ɛn tɛl am se, "Mi, a nɔ want prɔblɛm. Kɔmɔt na mi os." Rimɛmba di fɔs wan jisnɔ we dɛn aks Bai Mahmoud se, if i mɛmba se Koita want fɔ kil am, we i se i nɔ no dan de. Lisin nɔmɔ naw, ya? So, Bai Mahmoud drɛb Jalloh kɔmɔt na in os, se i nɔ want prɔblɛm. Se i pak sɔm ɔf in tins dɛn, bɔt i kin go de at tayms we Bai Mahmoud nɔ kin de na os. Tanka, lɛ i bi se yu dɔn pas lɔ na os, dɛn yu gɛt pipul dɛn we nɔ de fala to di instrɔkshɔn we yu dɔn put. Bai Mahmoud dɔn drɛb am. Bɔt i bin stil go de we Bai Mahmoud nɔ de. Aw i de no se Bai Mahmoud nɔ de? I mɔs de kɔl di wan dɛn we de na os to Bai Mahmoud. Mɔs de kɔl dɛn se, "I de?" Dɛn se, "Nɔ, i nɔ de." Dɛn i kam ova. Oke? Na so mi fil o. Di akyuz kɔntinyu se dɛn gɛt bɔku mitin wit WO Turay, Kapten Jalloh, Sajɛnt Alhaji ɛn ɔda wan dɛn. Na in de kɔl nem. I se ɔl di mɛmba dɛn we i sabi go to wan Maresi man we na Pa Sesay fɔ pafɔm richual. O, Pa Sesay nem dɔn kam bak. So dɛn go fɔ lɛ Pa Sesay was dɛn bɔdi. I kɔntinyu se dɛn gri se dɛn fɔ go na Makeni fɔ go tek di matirial dɛn to Pa Sesay. So na Pa Sesay na in dɛn fɔ go to. Ya, na Makeni fɔ was dɛn bɔdi. Ɛn ɔn di we, Sory Bah ɛn Lɛda But tɛl am se fɔ go kil Bai Mahmoud Bangura. So na Sory Bah ɛn Lɛda But, akɔdin to im, na in de ɛksplen, na dɛn tɛl am se fɔ go kil Bai Mahmoud. Bai Mahmoud, aw bɔt dis man na in os? We i go tɛl Bai Mahmoud se in ɛn in wɛf gɛt prɔblɛm. Bai Mahmoud si sɔspishɔs, akɔdin to im naw, si sɔspishɔs tin dɛn, i tɛl am se i drɛb am, lɛ i kɔmɔt na in os, lɛ i nɔ kam gi am trɔbul. So bikɔs ɔf dat, akɔdin to im bak o, i se dɛn se i fɔ go kil Bai Mahmoud. Bikɔs i bitre dɛn. Aw Bai Mahmoud bitre dɛn? Was he part of it? I bin sabi? Bikɔs na di wɔd we i tɔk, i se Bai Mahmoud bitre. Bɔt lɛ wi lisin, na in de tɔk. Bɔt i tɛl dɛn se i nɔ go du dat bikɔs Bai Mahmoud dɔn ɛp am bɔku wan. Bɔt dɛn insist se i fɔ kil am. Na in de tɔk o. Se dɛn se i fɔ kil Bai Mahmoud. Bɔt i se, "Nɔ, di man dɔn ɛp mi. Ɛp mi bɔku wan." Bɔt dɛn stil insist pan am. So i se, "Oke, bɔt onli we dɛn dɔn dɔn di ɔpreshɔn." Di akyuz kɔntinyu se Disɛmba 26 las ia, 1 oklɔk na mɔnin, we dɛn de na dɛn pozishɔn dɛn, WO2 Turay tɔk to am se dɛn fɔ go kil Bai Mahmoud Bangura naw. Di det nɔ luk kɔrɛkt na ya. A nɔ no if di ripɔta mis am, bɔt di det we i gi wi, i nɔ luk kɔrɛkt. I se ustɛm? 1 oklɔk na mɔnin. We dɛn de na dɛn. Nɔ, nɔto dat de. Di det. We dɛn dɔn dɔn di ɔpreshɔn. Di akyuz kɔntinyu se Disɛmba 26 las ia. Disɛmba 26 las ia, ɛn na afta di attempted coup, nɔ? We se, we dɛn bin de na dɛn pozishɔn. A fil se di ripɔta mis yanda, bɔt anyway, yeah? 1 o'clock na mɔnin, we dɛn de na dɛn pozishɔn dɛn, WO2 Turay tɔk to am se dɛn fɔ go kil Bai Mahmoud Bangura naw. Mebi yu wan se Novɛmba 26, bikɔs dɛn tɛl am se, wɛl, go ɛn tɛl yu go kil Bai Mahmoud. Naw i se wetin? Bɔt i kɔnfyus dɛn se if dɛn lɛf naw fɔ go kil am, i go afɛkt di mishɔn. So dat min to se na bifo di mishɔn. So nɔto Disɛmba 26. Mebi na Novɛmba 26 i wan se. Se, wɛl, if wi go kil am naw, wɛl, i go ambɔg di mishɔn o. WO2 go mit am bak se lɛ i go na di ɛntrans na Wilberforce Barracks, na di men rod fɔ go pik wan blak jip. Oke. Fɔ go pik wan blak jip. Dat na di de naw fɔ di atak. Alleged attack. We i go na di say usay di jip pak, i si tri ɔfisa dɛn de. I si tri ɔfisa, oke. Ɛn Quaiter sɛf bin de na di 5 by 7 ɛntrans. Afta dat, Kapten Jalloh kam dɔŋ di jip ɛn tɛl di tu gad man dɛn we bin de na di get, lɛ dɛn gi am in fon. So i kam dɔŋ di jip, i tɛl dɛn fɔ gi am in fon. Wɛl, dis na jɔs wetin se, bikɔs usay di fon bin de? Di fon bin de insay di motoka ɔ di fon? Anyway, lisin. We dɛn gi am in fon, i pɔynt gɔn pan dɛn ɛn shutin stat. I bin pɔynt gɔn, na in di shutin bigin o. Yu no se bɔku pipul dɛn bin de na we de se, e, di shutin, dis ɛn dat, di firing, di amount of pipul dɛn we day. Wɛl, na dɛn, di wan dɛn we dɛn ol, na dɛn de tɔk so naw. I se shutin stat. Lisin. Ɛn in bin de insay jip. I kɔntinyu se, so da blak jip, in bin de insay de ɔ na ɔda wan? Bɔt in bin de insay jip. Wan pan di soja man dɛn we dɛn go kil wan militri pasɔnɛl we leta i no se na Kapten Monday. So na in de kɔl nem naw. I si wan pan di soja man dɛn we kil Kapten Monday. Wetin i du? Kam dɔŋ ɛn tɛl dɛn se dat nɔto dɛn plan fɔ kil pɔsin. Oke. First of all, dɛn tɛl am se go kil Bai Mahmoud. I nɔ go. Naw i si wan ɔda soja man kil Kapten Monday. Naw i kam dɔŋ, i tɛl dɛn se nɔto dat na bin di plan o. We i go na di ams do, i go tɛl Sergeant American se lɛ dɛn ɛskep. So, oke, na in go tɛl Sergeant American se una lɔ ɛskep o. Bɔt i nɔ gri. So Sergeant American nɔ gri. WO2 Turay yɛri dɛn ɛn pɔynt gɔn pan am. Oke. Dɛn pɔynt gɔn pan am. Ɛn i nɔ bin gɛt gɔn fɔ difɛnd insɛf. Ɛn i nɔ tu te, na de dɛn skata RPG pan dɛn. Yu dɔn yɛri naw? Yu yɛri? Dis na di pɔsin o we dɛn arɛst. Na in de tɔk se dɛn skata RPG pan dɛn. Bikɔs a lot of pipul bin de se, o, di amount of pipul dɛn we day. Ɛ? Uskayn we go kil so many pipul? Oke. Dɛn skata RPG pan dɛn. So wetin bin apin? We WO2 Turay pul in atɛnshɔn pan am, i ɛskep ɛn klaym wan kɔmpawnd usay i si sɔm ɔf in soja man dɛn we invɔlv. We dɛn rich na Tembwe Town, i ɛskep. So dat min to se i jɔyn bay di ɔda wan dɛn we invɔlv, we dɛn rich Tembwe Town, na in i ɛskep. Ɛn we i ɛskep, i go ɛn mit ɔp soja man dɛn we dɛn ol am, bɔt i ɛskep bak. Oke. So i mit ɔp soja man dɛn we arɛst am. Dɔn i ɛskep bak pan dɛn wan dɛn de. I si wan bayk man ɛn tɛl am se lɛ i lɛnt am in bayk, i go gi am 100 leones. I yuz baypas rod dɛn, ɛn we i rich na Orugu Bridge, i ritɔn di bayk ɛn ɔlso gi di bayk man di mɔni we i bin prɔmis am. So bayk man, na in i yuz da mɔnin de o. I rich Orugu Bridge, i tɛl am se, a de gi 100,000. Yɛ, bɔt 100 leones naw, di 100,000 fɔ kɔmɔt ya go Orugu Bridge. We dɛn rich de, indid, in pe di bayk man, na so in se. I kɔntinyu se i mit sɔm ɔf in kɔmpin dɛn na bush ɛn dɛn tray fɔ kil am, bɔt dɛn nɔ ebul. Wet o, na pan Sesay in wok. Bikɔs in dɛn dɔn arɛst am, i ɛskep. Dɛn dɔn mit ɔp bak bayk man we dɔn kam, dɔn i go mit ɔp in kɔmpin dɛn na bush bak, we want fɔ kil am. Dɛn stil nɔ ebul kil am. Pa Sesay na Makeni. Na yu? Ataya. Salon. Oke. Lɛ wi kɔntinyu. We i ɛskep midnayt, i kɔl wan Elias Pele we de to Bai Mahmood. Dis na di pɔsin we bin dɔn de gi am nyuz se Bai Mahmood de, Bai Mahmood nɔ de. Yɛs. Na di pɔsin dis. Na in kɔl so. Na in kɔl in nem. I se sɔntɛm dɛn bin de go na os to Bai Mahmood, we Bai Mahmood nɔ de. A tɛl yu na aw jist nɔ se, sɔmbɔdi de na os to Bai Mahmood we de gi am nyuz. I se in kɔl Pele. Yɛs, tɔk. Ɛn dɛn tray fɔ kil am, bɔt dɛn nɔ ebul. We i ɛskep midnayt, i kɔl wan Elias Pele we de to Bai Mahmood fɔ lɛ i opin fɔ am. Dat min to se i dɔn rich ɔlrɛdi to Bai Mahmood. I dɔn rich de. Na i kɔl Pele. Pele, kam opin fɔ mi. We Pele opin di get fɔ am, i go na in rum ɛn tɛl Pele se lɛ i nɔ tɛl Bai Mahmood se i de na os. Yu dɔn si? Yu dɔn si? A de tɛl yu se, tray fɔ gɛt kɔntrol ɔf pipul dɛn we de ɔnda yu abode. Ya? Dis na in de ɛksplen naw. Se Pele na in opin fɔ am. Na i tɛl Pele se, nɔ tɛl Bai Mahmood o. Nɔ tɛl Bai Mahmood se a dɔn kam na os. Ya? Mohammed Musa se dɛn skata RPG, i stil de alayv. Bɔt dɛn skata, nɔto pan dɛn o. Se nɔ mɔ, i gɛt in tin na ɛksplaneshɔn. Dɛn skata di RPG. Bɔt nɔto, i nɔ rich dɛn. Bɔt if i rich dɛn, ɛn dat, i se dɛn skata di RPG. Bɔt lɛ wi go to Pele. Pele we opin domɔt fɔ am, we tɛl am se lɛ i nɔ tɛl Bai Mahmood se i de na os. A nɔ no if Pa Sise in wok te rich ya. Pa Sise, if yu de lisin. Pa Sise. I put in fon ɔf ɛn lɔk insɛf. Tɔn in fon ɔf ɛn lɔk insɛf na Bai Mahmood. Akɔdin to am, stil, i se Bai Mahmood nɔ no. Ɛn leta bak, we i put in fon ɔn, i rich na Regent, na de in galfrɛn kɔl. Way? E, uman. Uman, uman, uman biznɛs. Bɔya, bɔya wit uman. So i lɛf. Yɛ, i put in fon ɔn. Rich Regent. Udat fɔ, as i put in fon ɔn, na in galfrɛn kɔl am ɔ na in kɔl di galfrɛn? I se we i rich Regent, wetin apin? I put in fon ɔf ɛn lɔk insɛf. Ɛn leta bak, we i put in fon ɔn, i rich na Regent, na de in galfrɛn kɔl am ɛn tɛl am se polisman dɛn de luk fɔ am. Di polis dɛn, dɛn bin go to di galfrɛn? Oke. Mek i rɔnawe. Wɛl, da galfrɛn de, i dɔn kɔmpliket insɛf o. So, na in kɔl am, na in tɛl am se polis dɛn de luk fɔ am, lɛ i rɔnawe. Yu na accomplice. Tɔk se i nɔ go du dat. Di uman se rɔnawe, na i se nɔ, a nɔ rɔnawe. I se na in tɔk am se i nɔ rɔnawe. I kɔntinyu se i kɔmɔt na do fɔ go si di jɔnkshɔn. I kɔmɔt na do fɔ go si di jɔnkshɔn. Usay? Anyway, na di ripɔta in yon i de gi wi. I would have loved to yɛri am misɛf sɛf. Fɔ dɔn lɛk fɔ yɛri am misɛf sɛf. Bikɔs i gɛt sɔm tin dɛn we nɔ ad. I kɔmɔt na do, usay i kɔmɔt na do, usay, usay? Bikɔs yu dɔn se na i dɔn kɔmɔt to Bai Mahmood, Regent naw, na de i rich, na de i put in fon ɔn. Dɔn i kɔmɔt na do se lɛ i go si di jɔnkshɔn. Kɔmɔt na do go si di jɔnkshɔn. Usay i bin de we fɔ go si jɔnkshɔn? Anyway, kɔmɔt na do go si jɔnkshɔn, ɛhɛn. Ɛn we i rich na Obama Junction, i si grup ɔf polis ɔfisa dɛn. So i rich Obama Junction. Yɛ, na Regent yanda. Abusu se di ripɔta dɔti di wata fɔ wi. To Gɔd, bɔy. Sɔm kɔnɛkshɔn dɛn de we, yu no, ɛ? Oke. So i se i rich na Obama Junction. Wetin bin apin we i rich de? I si sɔm ɔfisa dɛn, nɔto so? We i rich na Obama Junction, i si grup ɔf polis ɔfisa dɛn. So i wev to dɛn fɔ drɔ dɛn atɛnshɔn. We i si grup ɔf polis ɔfisa dɛn, i wev to dɛn fɔ drɔ dɛn atɛnshɔn. Se, "Una luk mi de naw. Nti mi bebi dɔn tɛl Beatrice se una de luk fɔ mi. Lɛ mi, a dɔn kam wit misɛf, una luk mi na ya." Fɔ gɛt dɛn atɛnshɔn, ɛhɛn. So wetin bin apin? We dɛn kɔl am, i go de ɛn go mit dɛn ɛn ɔlso an ova insɛf. Oke, so na in bɛkɔn di polisman dɛn se, "Una luk mi na ya. Dɛn se una de luk fɔ mi." Na in di polisman dɛn se, "Kam." Se na in i tɛl dɛn se, "Wɛl, mi na mi dis o. Una de luk fɔ mi, mi a dɔn kam." Ɛn? Ɛn di polisman dɛn tɛl am se in ayd in kɔmpin dɛn, lɛ i go sho am usay dɛn de. So, in se na in kɛr insɛf to di polis dɛn. Na in di polisman dɛn ol am se, "Sho usay yu kɔmpin dɛn de." Salon polis. Na so i bin bi. Obama Junction. Di 20, us 10 dis naw? A nɔ no det sɛf. So, Obama Junction, i rich, i kɔl di polis dɛn se, "Luk mi." Biɛn di polis dɛn, ɛn tɛl am se, "Wɛl, we yu kɔmpin dɛn? Yu sabi usay dɛn de?" We dɛn rich to Bai Mahmoud Bangura. So, udat na, wet. Yu sabi usay kɔmpin dɛn de? Dɛn warawere to Bai Mahmoud. So i wev to dɛn fɔ drɔ dɛn atɛnshɔn. Lisin, a? I go de ɛn go mit dɛn ɛn ɔlso an ova insɛf. Ɛn di polisman dɛn tɛl am se in ayd in kɔmpin dɛn, lɛ i go sho am usay dɛn de. We dɛn rich to Bai Mahmoud Bangura. So na in kɛr dɛn go to Bai Mahmoud? Ɛn? We yu kɔmpin dɛn, yu sabi usay dɛn de? Di nɛks tu yɛri, we dɛn rich to Bai Mahmoud. Akpɔlɛ. Dɛn sach di ol os, dɛn nɔ si natin we go intrɛst di polisman dɛn, ɛksɛpt di tu militri yunifɔm dɛn we dɛn si de. Di difɛns lɔya dɛn se dɛn go krɔs-ɛgzamin di witnɛs Wɛnsde, Mach 6 dis ia. Di stet prɔsikyutɔ dɛn na AJM Bockarie, OI Kanu, YI Sesay ɛn ɔda wan dɛn. Ɛn sɛf, di difɛns lɔya dɛn na SA Conteh, F Mansaray, MJ Kamara, AA Bangura ɛn ɔda wan dɛn. Fɔ Liberty Online TV, Ramatu Kamara de ripɔt. Ramatu Kamara, tɛnki. Are. Tɛnki, bɔt are. Are. Ya. We yu gɛt fɔ, a no se tide i bin dɔn go de, Wɛnsde. I bin dɔn go de bikɔs na tide dɛn sidɔm bak. Da we yu de put di ripɔt, sɔm impɔtant say dɛn de, nɔ lɛf am. Wan tɛl Liberty Online tɛnki. Kɔz na dɛn sɛn Are fɔ go de. Yu no, afta a lisin dis, I was like, man, a de tɛl dis so. Se a nɛtwɔk, wi nid fɔ gɛt kɔt ripɔta, ɛ? Lɛk aw mi gɛt naw so. Ɔltin gi wi ya. Yu gi wi ya nɔmɔ. There you go, jɔs hand ova. Hey, if na u bin de insay de, di tin fɔ swit, ɔl di kɔnɛkshɔn dɛn wi de mek. Bikɔs a min, a no se dɛn bin dɔn aks, aks am. Bin dɔn aks am. Bɔt tɛnki, Are. Ya? Uncle Goodrich. But anyway, a tink se frɔm afta di fɔma prɛsidɛnt Koroma, wi nɔ gɛt ditel we wi dɔn du na ya kɔnsanin di attempted coup. Also, so tide, wi tek wi tɛm. Albert Fuji se, Albert, i se di ripɔtin gɛt as i bi. Nɔ go fala dɛn. Dis wan we Koita go kɔl, ɛ? Lavaun, Lawrence Leema fɔ put Ɔnkul insay. Oke o. Edmond de se na tru. Wi nid fɔ gɛt ripɔta dɛn. Nɔ, siriɔsli. Rayt naw, di kayn we di kɔt de, wi nid fɔ gɛt wi yon dɛn de. Bɔt wi go de stil konkosa. Wi go de stil konkosa pan di wan dɛn we de yɛri. Oke. Jerome lɛf. Ɛniwe, lɛ wi de mek am kwik kwik wan nɔmɔ. Nɔ wan tin na ya. Bikɔs rimɛmba, a tin we stil de na kɔt, yu no se Salon kɔt, Salon judiciary, dɛn nɔ de ple o. So a jɔs ɛksplen fɔ yu, lɛ yu no di updates. Wi de mek am kwik kwik wan. Wi kɔmɔt naw. Oke. Yɛs, Usfren. Kwik wan, sa, wetin yu gɛt fɔ wi? Yeah, thank you very much, Triple A. Thanks fɔ tɔk wi tru. Wi de avɔyd contempt in court. Na tru, wi tray fɔ avɔyd da contempt in court. Ɔl wi de du fɔ jɔs sho wetin ɛn wetin wi ebul fɔ no. Fɔs, bifo wi bi kwik fɔ go, dis ishu ɔf dis IV na jɔs an ishu we na siriɔs ishu we i dɔn de go na Salon. I de rimaynd mi ɔf those days, lɛk wi bin tɔk abawt, we yu go na ɔspitul, if dɛn nɔ gi yu injɛkshɔn, yu go si dɛn nɔ gi yu natin. So da tɛm bin de we nɔs dɛn, dɛn de deliberately gi yu wata, we na da injɛkshɔn wata. So dɛn gi yu, bikɔs ɔf da yu saykɔlɔji, yu maynd, dɛn se dɛn dɔn gi injɛkshɔn, i kin wok. Dɛn kin kɔl am placebo, ɔ dɛn kin du am pan trial of medicine. Bɔt i dɔn want fɔ luk lɛk di sistɛm se if dɛn nɔ gi yu drip, yu nɔ go wɛl. So i dɔn bikɔm lɛk a placebo effect, we nɔto akchuali rial tin in that way. Bɔt na lɛk yu maynd we go, dɛn gi yu injɛkshɔn, yu maynd dɔn wok, dɛn trit yu. But there is a complication in that. Go dɛn drip, wi nɔ ivin no di tayp drip we dɛn de gi. Bikɔs drip de we na smɔl sɔl de de pan am, i gɛt wan we na bɔku sɔl ɛn plɛnti sɔl. I gɛt di wan we na fɔ shuga. I gɛt di wan we dɛn kin gi fɔ blɔd. I gɛt di wan we na da at man we dɛn kin se we yu minerals dɛn, yu bɔdi, if na sɔlt, wata, shuga, aw dɛn de balans. Bɔt i de kam onli wɛn yu, di dɔkta, dɔn sɛn di peshɛnt fɔ lɛ i go no as a stej se i nid dis IV fluid ɔ i fɔ bak am ɔp wit tritmɛnt. Bɔt di we we dɛn de gi am na Salon wit da prayvet eria we na spid ɛn fast track, bikɔs bay rayt, dɛn 3 liters, bikɔs na 1 lita most tɛm pa mek, i de put am insay 24 awas. If na 3, dipɛndin if di pɔsin diaydret ɔ i nid mɔ ɔf da fluid. So if yu de go gi am we na fast track, bifo yu rimɛmba, lɛs dan 1 awa, yu nɔ rɛgyulet di drɔps pa minit. Wɛn di drɔp kɔmɔt ɔp, yu de chɛk da minit, de chɛk am, avrej am, kalkyulet. Na wan ol maths yu de du bifo yu rilis. I dipɛnd di spid we yu want am ɛn di tɛm. Dɔkta se na 3 awa fɔ rɔn, de kalkyulet we dɛn drɔps dɛn de drɔp, bikɔs yu no se na in de mek ɔp a mil, dɛn aw mɛni mils de pan di bak. So, bɔt if yu de go jɔs opin am, o, lɛ jɔs rɔn, rimɛmba yu at, na in de gi wok, bikɔs yu de pɔmp mɔ fluid na yu at. So ɔl da wan dɛn, wi nɔ de no ivin way sɔm pipul dɛn, dɛn kin day, bikɔs if yu dɔn go prayvet tritmɛnt, dɛn dɔn go ɛn gi am dɛn tin dɛn, dɛn i nɔ de kɔmɔt pɔblikli, bikɔs dɛn most tɛm pipul dɛn de sil sikrit bikɔs ɔf neighborhood ɔ affiliation. So yu nɔ de ivin no we dɛn se yu dɔn sik, yu dɔn day, ɔ dɛn admit am. So these are all the things we wi nɔ de no in details. Bɔt onli op se dɛn go de tray fɔ rivyu in da eria de ɔf aw fɔ andul drip, udat go ebul fɔ gɛt ands in am, ɛn aw dɛn de dispɛns am, ebul fɔ dispɛns am. In other words, dɛn tray ban fɔ lɛ dɛn nɔ go sɛl am na pɔblik, so dat i go limited, i de in the hands of the health sector, ɛn dɛnsɛf go de mɔnitɔ ich peshɛnt, way dɛn fɔ gi am na ɔspitul, ɛn dɛn yu no fɔ se dis amawnt dɔn kɔmɔt. Lɛ i bi lɛk dɛn, we dɛn se dɛn denjarɔs drɔgs, we bi se na tri pipul dɛn gɛt fɔ sayn bifo dɛn gi yu, so dat i go ɛp mɛni tin dɛn we go lɛf. But coming away from da wan de, wetin de apin naw ya regarding dis court trial we na di so-called overthrow issue we dɛn allege? Wi no se wetin de apin naw, wetin mi de si na ɔp to fo tin dɛn ya. Yu de si dɛn tɔk abawt the letter of the law and the spirit of the law. Dat na wetin di lɔ se fɔ du. Di lɔ se, wɛl, dɛn fɔ arɛst yu, dɛn fɔ put yu na kɔt, dɛn fɔ undergo, if na treason trial. Ɛn dɛn di wan we na di spirit of the law, i go se, wɛl, in kes sɔntin apin, lɛ wi luk into wi yon lɔ dɛn, we na wi lokal lɔ, wetin di lokal limit dɛn tɛl wi fɔ du, ɛn wi gɛt fɔ luk egen biyɔn intanashɔnal limit, wetin di intanashɔnal lɔ se beyond the borders. So yu si se na da eria de, di fɔma prɛsidɛnt EBK, i bin fɔl ɔn, wherein di lɔ within di lokal se yu gɛt fɔ stand trial, dɛn nɔ fɔ gi yu bel, bɔt di bel, i nɔ fɔ ɛgzist bikɔs akɔdin to di Criminal Procedure Act, dɛn gɛt satin lɔ dɛn we dɛn gɛt de na Salone nɔ fɔ gi yu a bel if yu du a mɔda kes ɛn a treason trial. Bɔt as a se, because of the spirit of the law, ɛn rimɛmba, na British man dɛn bin an ova sɔm ɔf dis lɔ dɛn to wi. Wi gɛt di kɔmɔn lɔ ɛn dɛn dɛn gɛt da wan we na da statutory lɔ. Bɔt dɛn lɔ dɛn we dɛn bin lɛf, dɛn bin amɛnd sɔm na palimɛnt. Bɔt wetin a de tray fɔ arayv, na in lid to di EBK in go wan. Dɛn tu balans say ya se, wɛl, di lɔ, di lɛta se na dis. But because of the spirit of the law we gɔvan intanashɔnal limit, dɛn go si yu human right because of health, wi de gi yu fɔ lɛ yu go go. Bɔt ɛnitin we apin biyɔn da limit ɔf intanashɔnal limit we i dɔn go naw, i dipɛn ɔn ɛvidɛns we dɛn gɛt fɔ put ɛn di nid we di kɔt na Salone go se, wɛl, wi rili nid am fɔ kam dis tɛm. So i go bi a batul bitwin di lokal limit ɛn di intanashɔnal limit of the law. Ɛn dɛn i dɔn gɛt naw di spirit of the law we dɔn fɔs gi am se, wɛl, bikɔs ɔf mek humanity, lɛ wi gi am da wan de. Bɔt di lɔ se we yu kɔmit kraym, dɛn fɔ ol yu, dɛn fɔ arɛst yu, dɛn fɔ put yu na sɛl. Bɔt dɛn bin dɔn gi am anɔda bel kɔndishɔn we si se dɛn gi am a house arrest. So these are the areas we di lɔ kin luk kɔmpliketɛd, we wi stil nɔ de no between the letter of the law versus the spirit of the law, ɛn dɛn again naw di intanashɔnal limit versus di lokal limit, we wi nɔ de si, no aw i gɛt fɔ ɛnd ɔp. Bɔt fɔ naw, wi onli de op se dɛn go gɛt a social morality, we go ebul fɔ gɛt di kɔntri fɔ se una de fokɔs ɔn wan tin, ɛn dɛn go si wetin na di trut biɛn it, bikɔs aw di tin gɛt fɔ bi na a timeline of events. If ɛni lɔya gɛt fɔ tek ɔp ɛni ɔf dɛn kes de ya, lɛk di wan we de ɛksplen na kɔt egen abawt di pipul we dɛn kɔl, it's a matter of how intelligent and technical, bikɔs na technical areas, bikɔs yu de tɔk ɔf timeline events. We yu se A, yu se na 5 o'clock, dɛn if yu de se B, i gɛt fɔ, if na prosid yu de prosid naw, ɔ na wan we yu want fɔ tɔk se i bin dɔn apin bifo, yu gɛt fɔ gɛt dos timeline. And those are the areas we di wan dɛn we de tinap naw fɔ tɔk na kɔt ɛn agyu, dɛn gɛt fɔ bi vɛri tɛknikal, bikɔs di we a de si di tin de drɔ, di angul dɛn de go, i nid di akchual tɛknikal ɛn sɔmbɔdi we gɛt fɔ go in ditel fɔ stand de fɔ ebul fɔ agyu. Bɔt wi nɔ no aw fa dos eria dɛn gɛt fɔ bi wayl dɛn de krɔs-ɛgzamin. Bɔt wi onli op se wi go ebul fɔ gɛt tin we go ebul fɔ ɛp wi, nɔto tin we dɛn se dɛn go priskrayb, we go gɛt tumɔs ishu, we go luk mɔ ɔf sɔntin we go kɔz divishɔn na di kɔntri. Nɔ de se di trut, bɔt wi de tray fɔ si say we pipul dɛn gɛt fɔ gɛt dawt. Bɔt naw dɛn de bring am na ɛvidɛns fɔ lɛ dɛn go si, ivin do sɔm de dɛn kin gɛt prɔblɛm wit layt, a min tɛknikal ishu. Bɔt wi onli op se wi ebul fɔ si aw tin dɛn de prosid, so dat wi go ebul fɔ gɛt a pisful rɛzolushɔn we nɔ go kriet ɛnibɔdi fɔ dawt. If dɛn se na yu, dɛn ɔl biyɔn ɛvidɛns fɔ pruv se yɛs, wi ɔl biliv se yɛs, na tru. Na dis na in mek yu bi ya. Bɔt bikɔs ɔf sɔm ɔf di ɛvidɛns we wi nɔ si mɔch fɔrɛnsik ditel, na mɔ ɔf pipul dɛn de se fɔs, wi de wet fɔ lɛ wi si aw fa di fɔrɛnsik ɛn di taymayn go gɛt fɔ ɛp wi. Bɔt wi op fɔ a bɛtɛ neshɔn ɛn wi onli op se tin dɛn go wok awt we dis kayn ɔf tin nɔ go ripit insɛf. Thank you so much, and we pray fɔ lɛ Gɔd ɛp wi neshɔn as usual. Thank you, sir. Thank you very much, Usfriend. Thank you very much, Usfriend. Hey, most welcome. Yes, sir. Yeah. Wi want fɔ se thanks to Usfriend fɔ in yon kɔntribyushɔn tide. Yu jɔs de jɔyn wi. Wɛl, tide wi gɛt ɔl di ɔpdet dɛn frɔm di tri difrɛn kɔt dɛn we de sidɔm fɔ wetin bin apin Novɛmba 26th. Na dat de wi de dil wit tide, if yu jɔs de jɔyn wi. Oke? Jɔs se lɛ a mek yu no. Wɛl, if na naw yu de kam, yu dɔn mis. Welcome on board, Alpha. Wetin yu gɛt on dis wan, sa? Yeah, thanks for having me. A tink fɔ mi, yu tek dis patikyula wan. Fɔ mi, wi jɔs de pre lɛ rayt tin bi dɔn na Sierra Leone. Lɛ wi bi ɔnɛst to wisɛf, regardless who the person is. Yeah, rayt naw, a tink se di state at which many Sierra Leoneans dɛn de na dat dɛn kɔnfyus. Dɛn nɔ no usay wi de go, wetin de go ɔn. Yeah, ɛn i nɔ gud mek yu de lid a kɔntri lɛk dat. Wi nid fɔ bi ɔnɛst to wisɛf. If una no se di fɔma prɛsidɛnt, una nɔ gɛt ɛnitin, una lɛ pipul dɛn no. Yu no, nɔ bigin de mek tin dɛn, mek tin dɛn jɔs fɔ mek sɔntin fit wi. Yu no, ɛn lɛk a se, di honesty part of it, na in mi dɔn taya wit na Salon de. Di ol tin na dat ɛnibɔdi we wan kam tɔk, i want fɔ mek pɔynt. I want fɔ lɛ dɛn si se, o yɛs, a de mek pɔynt again. I'm relevant in the points we a de mek. But the fact is, are you really honest to yourself and the nation? Nɔ. Yu onli gɛt fɔ bi ɔnɛst to yu pɔlitikal pati ɔ wetin dɛn kɔl. Bikɔs dis ol tin, a kin tɛl ɛnibɔdi, lot of Sierra Leoneans are confused. Lot of Sierra Leoneans. A de fala social media handles dɛn of many people. Pipul jɔs nɔ no wetin de go ɔn. Dɛn rili nɔ no. Yeah? When you look at the die-hearted supporters of the ruling government, they themselves, dɛn jɔs want fɔ si sɔntin nɛgativ apin to the opposition. And we are all Sierra Leoneans. Lɛk we dis insidɛnt bin apin, a aks dis kwɛstyɔn: Wetin go bɛnifit wi as a nation? Wetin wi go ebul fɔ derive at dis wan as a nation? Fɔ lɛ wi se, o, wi briŋ di fɔma prɛsidɛnt, wi put am na di bɔks, wi dis, wi dat. Would that benefit Sierra Leone positively? If dis pɔsin is innocent, for crying out loud, una nɔ go lɛf am? Bɔt wi jɔs want fɔ mek pikchɔ we i sut wi yon, wetin wi want fɔ lɛ pipul ɔndastand ɛn no. Ɛn fɔ mi, a de ɔlwez de kwot misɛf, na dat Sierra Leone big pas ɛvribɔdi. Ɛn bikɔs Sierra Leone big pas ɛvribɔdi, the general good of the people, if wi kɔntri nɔ de bɛnifit frɔm sɔtin tin, nɔ tek wi tɛm. Naw si ɔmɔs risɔsis dɛn de put egen. Na di sem tin pan di COI. Dɛn put so many resources, bring international lawyers for that matter. What did we benefit at the end of the day from it? Instead, na mɔ ɔf stori, stori nɔmɔ. Na di sem tin wi dɔn kam bak pan dis. Wi dɔn de go, wi dɔn de go, wi dɔn de go. Wetin na di outcome? Wetin wi finally go bɛnifit as a nation? We tumara wi go lan? We sɔntin go, I don't know. For me, it's really, really, really sad. Dis ɛnaji, ɛn dis, yu si, a nɔ no, Gɔd, sɔntɛm nɛva mek a de se, a nɔ no. Dis ɛnaji we dis gɔvmɛnt gɛt rayt naw so, fɔ de du wetin dɛn kɔl, if dɛn put am fɔ di big five ɔ big six we dɛn gɛt as dɛn praymari ɔbjɛktiv fɔ Sierra Leone, a tink se dɛn go gɛt mɔ rizɔlt. But we are spending lot of time, resources, jɔs fɔ ensure se wi achiv a gol. Wi gɛt wetin dɛn kɔl. Ɛn aw da tin de bɛnifit Salon, i de luk am ledɔm yanda. So fɔ mi, lɛ dɛn galvanize, lɛ dɛn sɛn dis patikyula ɛnaji we dɛn gɛt so. Lɛ dɛn sɛn am for the development of wi neshɔn, other than wi de fɛt, nɔmɔ wi de fɛt fɔ achiv a cause. No, Sierra Leone is bigger than a cause. Sierra Leone is far, far way better than sɔmbɔdi in political ambition or goal. So fɔ mi, a tink se di gɔvmɛnt nid fɔ chenj dɛn course. Dɛn nid fɔ luk at di big promises we dɛn put bifo di pipul dɛn we mek dɛn kam insay di sɛkɔn tam, so dat lɛ wi nɔ kɔmɔt bak afta 5 years, wi bigin aks dɛn, dɛn bigin tɛl wi se na tɛm na nɔ bin de fɔ wi bɔku. Trade dɛn bin de tɛl wi se lɛ wi nɔ jɔj di prɛsidɛnt at di statin. 5 ia dɔn dɔn, na anɔda 5 ia wi de go so. Dɛn nɔ tɛl wi se bak, wi nɔ fɔ jɔj di pɔsin at the end of the thing. Wi fɔ wet lɛ wi si rizɔlt. Bikɔs ɔl dɛn tin na sili ɛkskyuz. Wi av a lot fɔ du fɔ as a nation. Nɔto fɔ jɔs mek dɛn smɔl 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 tin ya. Ɔl fɔ mi na political goal ɔ political gain. Na in nɔmɔ mi si. Ɛn wetin de bɛnifit wi neshɔn? Natin. Natin. Na yɛstade wi diskɔs bɔt wetin dɛn kɔl ɛdyukeshɔn ɔ wetin dɛn kɔl. But it's really, really, wi pɔlitishan dɛn nɔ ɔnɛst to wi. Bikɔs na dat mi de si. If dɛn ɔnɛst to wi, dɛn go de tɛl wi di ad fakt. If dɛn ɔnɛst to wi, dɛn go put Sierra Leone fɔs. Bɔt ɔl dis tin, at the end of the day, if wi nɔ kiaful, i de day awt bak saful, natin nɔ kɔmɔt biɛn. So di risɔsis we wi dɔn put, wi tɛm we wi dɔn put as a nation ɔ as a gɔvmɛnt, ɔl, natin nɔ de kɔmɔt biɛn bak. COI, wetin kɔmɔt biɛn? Natin. Bɔt ɔmɔs mɔni wi spɛn na da COI de, ɔmɔs di kɔntri gen bak, na difrɛn stori. So it's rather wi put wi risɔsis, wi ɛnaji ɔn tin dɛn we de bɛnifit di neshɔn, other than tin dɛn we na onli fɔ pɔlitikal pati. Ɛn na mi yon, sa. Thank you very much, Alpha. You're welcome, sir. Yeah. Take just less than 10 minutes. Thanks to Alpha fɔ in yon kɔntribyushɔn tide. Ɔlman gɛt rayt to in opinion, as lɔng as yu nɔ kɔs pɔsin na ya, yu nɔ bi disrespectful, wi gud. Yeah? Yu du am shap shap. Welcome on board, Umar. Kwik wan, sa, wetin yu gɛt ɔn dis, sa? You know, thank you very much, Triple A. You know, I want to just say something a little bit quick about this nurse we dɛn kɛr go na kɔt tide. Dis na di tin dis we pipul lɛk wi dɔn de se ɔ dɔn de tɔk abawt all along, about the ineptitude of wi pipul dɛn we wi gɛt na da kɔntri de, wɛda na polis ɔfisa, wɛda na nɔs, wɛda na ticha, dɛn nɔ fit fɔ pɔpɔs. Yu no, di nɔs nɔ ivin no wetin i de tɔk bɔt. I se i gi di man drip, dɛn de aks am kwɛstyɔn, i nɔ de ɔndastand. Mebi dɛn bin fɔ tɔk to am pan Krio. Bɔt dat nɔto nɔs. To mi, i luk lɛk housekeeper ɔ sɔmbɔdi we de push gurneys dɛn na operating room, transporters. I mean, that's what it look like. But anyway, lɛ wi kam to dis. Yu no, wan tin we mi want fɔ se abawt dis, to mi, if Bai Mambud gɛt lɔya dɛn, let's say wi go bay wetin dis gay se. Dis gay dɔn completely exonerate Bai Mambud. I dɔn pul am kɔmɔt. In fact, mi nɔto lɔya, a nɔ stɔdi lɔ ɛksɛpt fɔ wan krezi biznɛs lɔ we a tek fɔ ad ɔp sɔbjɛkt dɛn na klas skul. Bɔt na di onli pɔsin dis we fɔ implicate Bai Mambud, na di onli pɔsin dis, bikɔs di gɔvmɛnt nɔ gɛt ɛni ɔda witnesses. Dɛn nɔ gɛt natin ɛls ɔn Bai Mambud ɛksɛpt fɔ dis gay. Na bikɔs ɔf dis gay mek dɛn ol Bai Mambud. Na bikɔs ɔf dis gay go mek dɛn lɛf Bai Mambud. Let's say wetin dis ledi se, i mis sɔm tin dɛn, i gɛt sɔm tin dɛn kɔrɛkt. Bɔt let's say ɛvritin we i se, na di wɔd dɛn de we kɔmɔt na dis man in mɔt. Oke. Yu wan se dis man na koch dɛn koch am na prizin we i bin de na prizin, na di gɔvmɛnt koch am fɔ se stɔf lɛk dis, fɔ exonerate Bai Mambud ɛn tray fɔ implicate Koita? Ɔ yu wan tɛl mi se na di gɔvmɛnt, na dɛn gi am dɛn wɔd ya fɔ mek i se dɛn, we i go tray fɔ implicate Lahai Lawrence Leema ɛn di Chief of Defence Minister? Sɔmbɔdi go aks egen, bikɔs i se Koita tɛl am se Leema ɛn di Chief of Defence, Mr. Lovely, dɛn nem de na di list, bɔt i sho am di list? A nɔ no, di lɔya dɛn aks am, "Did you see the list?" Fɔ tɛl yu se sɔmbɔdi nem de na di list ɛn yu si di list, na tu difrɛn tin. Yu si di nem na di list? Bikɔs if wi go bay yu, yu bin very adamant. Yu want fɔ si nem, yu want fɔ si list, dɛn pul kɔmpyuta bifo yu, yu se nɔ, yu want fɔ si hard copy. So we di man pul di pepa na in pɔkit, i sho yu, yu si di nem dɛn de, ɔ i jɔs tɛl yu se dɛn nem dɛn de de? Ɔ i tɛl yu se dɛnsɛf na pat? In nem dɛn de de, ɔ dɛnsɛf na pat ɔf dis operation, na tu difrɛn tin bak. So mi nɔ go sidɔm na ya ɛn se dis tin, bikɔs dis tin dɔn tɔn apat. Wi gɛt pipul dɛn we de in support of the government, di SLPP pipul dɛn. se dɛn pipul ya gilti. Pipul dɛn we de in support of or sympathizers of APC, dɛn se dis na a set up coup, na di gɔvmɛnt sɛt am ɔp. Bɔt pipul dɛn dɔn bigin de tɔk. If na koch dɛn koch dɛn na Pademba Road, wi go fɛn ɔt. If wetin dɛn de tɔk, bikɔs sɔm kes dɛn de, di accuser dɛn kin plead the fifth, se a nɔ want fɔ tɔk. Bikɔs lɛ yu nɔ go mit sɔm tɔf tɔf kwɛstyɔn wit sɔm lɔya dɛn we go implicate yu mɔ. Na in kin mek sɔm accuser dɛn jɔs de sidɔm se, a tek di fifth ɔ no, a nɔ de tek di stand, di witnɛs stand. Lɛ mi lɔya dɛn jɔs go ɛn cross-examine ɔ present whatever evidence we dɛn gɛt ɛn cross-examine any evidence or witnesses we di gɔvmɛnt ɔ we di stet gɛt. Bɔt according to di nyuz ledi, di gay wilin fɔ tek di stand, ɛn naw i de gi in yon pat ɔf di stori. So mi, a ol mi jɔjmɛnt. A nɔ go sidɔm na a tɔk se dis kes. No, if di gɔvmɛnt gɛt a concrete evidence ɛn kes fɔ se, yɛs, dis nɔto a mek ɔp coup. Coup bin apin. Dɛn pipul ya rili tek ɔp am fɔ kam ovatro dis gɔvmɛnt. Di gɔvmɛnt gɛt ɛvri rayt fɔ fala. Ɛn dɛn gɛt ɛvri rayt fɔ kech ɛnibɔdi we in an de de ɛn pɔnish am to di letter. Period. Dis nɔto abawt pɔlitiks. Lɛ wi nɔ tɔn dis to pɔlitiks. Lɛ wi nɔ tɔn dis to pɔlitiks. If res de, lɛ i de. Bɔt nɔbɔdi nɔ gɛt rayt fɔ tek am fɔ ovatro. Yu kin se whatever yu want, wɛda Maada Bio win di ilɛkshɔn, wɛda i nɔ win di ilɛkshɔn. Wi ɔl no se di ilɛkshɔn nɔ fia. Wi ɔl no se wi nɔ si rizɔlt dɛn. Bɔt dat nɔ gi ɛnibɔdi pawa fɔ tek arms egen. Una we si wetin arms dɛn du in the 90s, una no aw dat apin. So naw ɔntil di pipul dɛn we involv dɔn bigin de tɔk, naw wi de lisin. Naw wi de lisin. Bɔt mi, a nɔ de kwik naw fɔ jomp se, e, dis na set up. O, dis pɔsin an nɔ de de. Mi nɔ no udat in an nɔ de. A nɔ no udat in an de. A nɔ no udat in an nɔ de. So lɛ wi de lisin to di wan dɛn we dɛn dɔn ol, we dɛn akyuz, ɛn si sɔm dɛn dɔn bigin de tɔk se dɛn want fɔ tɔk, ɛn dɛn dɔn bigin de tɔk, lɛ wi de fala dɛn tɔk dɛn, ɛn lɛ wi de lisin. Na dat ɔl a gɛt fɔ se. Thank you very much, sir. Thank you very much, Omar. A wan se thanks to Omar fɔ in yon kɔntribyushɔn tide. Na ya na Salon. Ya? Na ya na Salon. Welcome on board, Ezekiel. Wetin yu gɛt on dis wan, sa? Thank you so much, Triple A. Thanks to all the panelists and to listeners. I will start with the medical issues. A tink wetin fɔs a kɔnsan abawt. So dɛn go tɛl mi se na di kɔt de, na nɔs na in dɛn gɛt, dɛn nɔ gɛt dɔktɔ. Way i fɔ bi di nɔs na in fɔ tek kia ɔf sɔmbɔdi? Wɛl, not to take care of, lɛk na in fɔ atɛnd to sɔmbɔdi we gɛt ishu na di kɔt, we dɛn de go wit prisoners or anything. Dɛn nɔ gɛt dɔktɔ. Dɔktɔ na in fɔ dɔn rispɔnd to dis ishu na kɔt, nɔto nɔs. Yu no, so a nɔ go blem di nɔs tumɔch. Yu no, way di nɔs fɔ ivin go to di ɛkstɛnt? Di nɔs de onli ang drip if di dɔktɔ dɔn priskrayb se na drip na in fɔ ang. So a nɔ no if di kɔt nɔ gɛt dɔktɔ, na di nɔs na in de de, I guess so. So I guess di judges ɛn ɛvribɔdi we de na di kɔt, i fɔ bi wɛl, lɛ dɛn gɛt gud ambulans in kes sɔmbɔdi, wan ɔf dɛm drɔp, dɔktɔ nɔ de fɔ ɛp am, na nɔs na in fɔ sho ɔp te i de go ɔspitul. Good luck. Anyway, a want lɛ wi rili tink se, regardless aw di coup bin apin ɔ di attempted coup apin, yu no, i gɛt fellow Sierra Leoneans dɛn we dɛn day. Yu no, a lot of Sierra Leoneans dɛn de we dɛn bin kil. So if dɛn go tek di investigation seriously ɛn mek shɔ se, yu no, i nɔ bi se if dɛn kɔl nem, da pɔsin de, i ɔlrɛdi gilti. Bikɔs na mi kwɛstyɔn dis, we a rid da ripɔt, a tink a lisin to da ɔdio yɛstade. A de wɔnda wɛn di intavyu bin apin wit da gay de. I kɔl nems lɛk dat, Lawrence Leema and the other man. The question is, dɛn bin intavyu dɛm at ɔl? Dɛn bin intavyu Lawrence Leema and the other military guy? Dɛn bin intavyu dɛm at ɔl? If dɛn nɔ bin intavyu dɛm, di kwɛstyɔn is, we wi ɔl fɔ aks wisɛf, if, for instance, da man bin kɔl se Dr. Conteh bin no abawt dis, ɛn Dr. Conteh of APC, ɛn ɛni APC big nem, da man bin mɛnshɔn se Quaiter bin tɛl dɛm se dɛn no. Tru fayn fɔ tɔk, wi go se dɛn nɔ fɔ dɔn kɔl dɛn pipul dɛn de ɛn intavyu dɛm, skwiz dɛm, yu no, ol dɛm for a while. Yu no, so dis kayn tin ya, a op dɛn bin du sɔntin we wi nɔ no it. Bɔt, yu no, sɔmbɔdi we se i invɔlv fɔ sɔntin lɛk dis, ɛn dɛn dɛn mɛnshɔn nem dɛm. Yu nɔ nid fɔ arɛst dɛm, bɔt at least yu fɔ kɔl dɛm in for questioning. E, dɛn mɛnshɔn yu nem na ya. Tɛl wi, yu bin no ɛnitin? Ɛn if dat nɔ klarifay, a biliv se di difɛndant dɛm, di lɔya dɛm fɔ dɛn pipul ya, a biliv se dɛn go aks da kwɛstyɔn. E, mi klayɛnt bin mɛnshɔn dis nem. Wetin na di infɔmeshɔn we una gɛda frɔm am abawt in invɔlvmɛnt? Yu no? So, lɛ wi nɔ yakpa wisɛf, lɛ wi sidɔm ɛn wach. Lɛ dɛn du di tin. Lɛk aw a de se, a lot of tin dɛm we bin de apin way back, we pipul dɛm nɔ de tɔk, pipul dɛm nɔ no, i totally difrɛn naw. Yu no? A nɔ se obviously advantej nɔ de apin. I de apin, bɔt yu no, yu go gɛt a lot of pipul we dɛn go aks kwɛstyɔn. Yu kɔl dɛn tu big nem dɛn ya, una bin mek ɛni atɛmpt at ɔl fɔ intavyu dɛm, tɔk to dɛm? If nɔt, maybe, hopefully, yu no, ɔntil di man dɔn tɔk se Quaiter and others, na dɛn bin tɛl am dan de. So dɛnsɛf, dɛn yon tɛm go kam we dɛn go ɛksplen bak. If dɛn go kɔnfam am ɔ nɔ kɔnfam am, se, yɛ, yu bin tɛl dis man se dis man bin aware of dis tin. Ɛn if dɛn kɔnfam am, then the question now is to the government. Way una nɔ intavyu dɛn pipul ya? Way una nɔ interrogate dɛm? Yu no, so lɔ i de go. Lɛ wi ɔl kam dɔŋ. Yu no, di kɔt, di ligal dipatmɛnt de du dɛn pat. A nɔ tink se fɔ ol gɔvmɛnt fɔ lɛ dɛn nɔ du wetin dɛn fɔ du. Yu no, jɔs lɛk di days of APC, we bin de se, fɔ se ɔl ministri naw, na rod wok una de du. Yu no, so na di sem tin. Nɔ, nɔ, yu no, di ligal pat go tek kia of dis. A tink wetin dɛn nid fɔ du, dɛn go fokɔs on dat. A op. If dɛn nɔ fokɔs on dat, dɛn wi go si. Yu no, as tɛm de go ɔn, di trut ɛn di pipul dɛn go rispɔnd. Wi op. Egen, a de ɔlwez put am pan op bikɔs if ilɛkshɔn rifɔm nɔ de ɛn ɔda tins, wi go kam bak to square one anyways. Bɔt, ɛn dɛn di ɔda wan abawt, is it Mahmoud? We dis man, yu no, na tru. Lɛk, fɔ se Mahmoud in lɔya dɛn nɔ de fɔ lɛ dɛn ivin aks fɔ bel. Dis man kin stil de ɔnda house arrest. I nɔ nid fɔ de na jel if this is all they have. Because Brother Umar was, he is very correct. Because from the interrogation, from the questioning by Mahmoud, dɛn nɔ mɛnshɔn ɛni ɔda pɔsin se bin se dis, ɛksɛpt da gay. Ɛn da gay wit in ɛksplaneshɔn, i ɔlmos, yu no, lɛk dis man bin was in an, bɔt obviously sɔm idin tin dɛn de. A nɔ no if di ripɔta dɛn nɔ wan tɔk abawt dat, ɛn, yu no, bɔt a op se di Mahmoud in lɔya dɛm, dɛn go kam ɛn prɛshɔ egen fɔ se, yu no, there's nothing much here. There's no deal here. Dis man fɔ de na os. If na house arrest, lɛ i de de fɔs. Yu no, i nɔ rili nid fɔ de na jel unless dɛn gɛt ɔda ɛvidɛns we rili strɔng pas wetin di nɔmba 2 gay dɔn tɔk. Also, di sɛkɔn ripɔta basically tray fɔ bigin fɔ gi mi a little bit of skepticism abawt wetin na AYV dɛn ajɛnda, because it seems like dɛn nɔ wan mɛnshɔn Lawrence Leema ɛn da military gay, yu no, pan di nyuz, yu no. Bɔt na wetin yu go de as a reporter fɔ ripɔt to di pipul dɛn, na in yu yɛri, na in yu want fɔ kam ripɔt. So way yu de lɛf dan de awt? So i luk lɛk se una de jɔs strategically stage di tin agens di pipul dɛn we dɛn jɔs dɔn akyuz. If dɛn kɔl ɔda pɔsin, una nɔ fɔ mɛnshɔn am pan una reporting. Padi, una fɔ bi part of the country building process. Una lɛf fɔ embed sɔm tin dɛn. Una tɔk di trut to di pipul dɛn so dat dɛn go fala di prosɛs. If una nɔ du am, una rili de du disservice to wi pipul dɛn, ɛn i nɔ fayn atɔl. I nɔ fayn. Thank you so much, Triple, and God bless we all. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Wi wan se thanks to ɔl wi panelists dɛn tide. Ɛn naw wi go lɔk di program fɔ tide. Yɛ? Wi de pe atɛnshɔn to di kɔt. Ɛn yu no se we sɔntin de na kɔt, i de tek tɛm tɔk. Bikɔs yu nɔ ansa fɔ nɔbɔdi contempt of court. Yɛ, yu gɛt yu yon thoughts about the attempted coup on November 26th. So we wi gɛda am bak fayn, wi kam put am bak na tebul. A wan go slip naw. Lɛ a si if a go drim ɛnitin fɔ di 27th, we go bi on a Wednesday, we di progress report of former President Koroma fɔ rich na kɔt. Bɔt wi go de bak. Dɛn wan dɛn we de go ɛn dig grev, una lɛf. Oke, a gɛt fɔ go mek mitin wit dɛn dayman dɛnsɛf. Fɔ lɛ dɛn bigin ol una. Una wet nɔmɔ. Bɔt te wi go mit bak tumara. Tata. Yɛ, tide dɛn lɛf wi, ɛ? Tide dɛn lɛf wi. Naw una wan mek wi bikɔm so, oke, mi bikɔm suspicious. Bikɔs wi gɛt di program dɛn we wi de du na ya, we dɛn de kik wi kɔmɔt na do. Bɔt tide dɛn lɛf wi, dɛn nɔ kik wi na do tide. Oke. Lɛ wi de go nɔmɔ. Yɛ? Yusuf Bokai. A de go drim. Mi, a mek yu sabi drim tide. Ɔrayt. Te wi mit bak tumara. Tata.